daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja tänane saatkülaline Märt Koik. Palun vabandust. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 310. Juba on hea algus, mulle meeldib. Oi, blin. Märt, kuidas sul läinud on? Oh, Jeesus Kristus. Läinud on huvitavalt, et siin olen otsustanud ette võtta selle, et oma vaba aega sisustada mitte videomängudega, nagu ma tavaliselt teen, vaid sellega, et YouTube'i striimida siis nüüd kolmapäevite laupäeviti kell 7 ja siis rääkida sellest, millest inimesed tahavad rääkida ja ma olen arvestanud sellega, et minu inimesed, kes mind kuulavad, ei huvita absoluutselt videomängudest. Ja siis ma tegelen selliste põnevate asjadega, nagu näiteks mõni köögivili, kes ei kanna riideid kritiseerida teda või siis mõni veelukas, kes räägib rumalat juttu, et siis pigem nagu suunat, pigem tegelen sükse veits päevapoliitiliste asjadega ja veits nagu poliitikat ja siis ühesõnaga ja sellega kaasnevalt on tulnud igasuguseid põnevaid teisi podcaste, mida kuulata ja naerda, et üldiselt on põnev, elu pakub siin pandeemial nii mõndagi. Ühesõnaga harida selle rahvast. Ma ei julgeks elu sees võtta seda positsioonit, mina harin rahvast, aga kindlasti räägin mingitel teemadel kaasa. Ja. Selle ühe sinu striimiga oli sõike hea moment, see oli just selle nii-öelda kalapüügi striim oli. Ja siis ma vaatasin seda õhtul elukaaslane tegi muid asju, siis ta tuli mingi selja taha vaatas, et sa räägid sellest tüübist, see on juba Max Down ja tont ja siis pari võttis mu klapid ära, hakkas ise vaatama seda ja lõpuks pani üldse kuridi elutoo telekas selle käima. Mingi see härrasmees tuleb aegajalt meie kodus teemaks sellepärast, et elukaaslasel üldse ei meeldi need raamatud, mida ta on kirjutanud, pidavad ilgelt halvad olema. Ja eriti võttes arvest, et ise nagu tituleerib oma kodulehel ennast ikkagi, et see raamat oli bestseller ja nagu kõik, et kui mingi asi on bestseller, siis see ei tähenda, et see hea raamat on. Sellest on vaja alati rääkida, et on täiesti ilmselge, et see inimene hindab rohkem staatusi ja tulemusi kui sisu ja täpsust ja let's be honest, faktid ka ei ole tema jaoks just olulised. Jah, aga õnneks on faktid olulised kõikide meie kommenteerijate jaoks, keda sel korral mõni leidus. Alustame SoundCloudist. Tiit Heppa tegelikult jätis tunduvalt pikema kommentaari, aga kuna see on selline Ragnari keskne, siis me ootame järgmist nädalat, et tema ka sellest osa saaks. Selle asemel jätame õhku rippuma Tiit Heppa küsimuse, et kas uued Bethesda mängud tulevad Havok mootoriga, mis te arvate? Ei tea. Kas ta mõtleb Bethesda Gaming Studiost või ta mõtleb Bethesdat kui publisheri? Ma arvan, et ta mõtleb nagu kogu seda umbrellat seal. Sest et nüüd on see Microsoft, nüüd Bethesda vist ise ei publish on ja siis kui me mõtleme nüüd Bethesda Gaming Studiose peale, siis ma sügavalt kahtlen, et nad julgevad mootorit vahet, et eriti võttes arvesse seda, et Starfield on kindlasti Creation Engines ja Elder Scrolls 6 täpselt samamoodi, sellepärast, et ainus põhjus, miks Skyrim on siia maani nagu inimestel nagu endiselt kõva kettel on see, et sellel on modding support. Kui nad vahetavad ära oma mootori, nad kaotavad ära selle modding supporti, sellepärast Creation Engine, mis ta on Gamebryo peale ehitatud, ta on niivõrd modulaarne, ta on niivõrd mugav modida, väga mugav on sinna moodi sisse panna välja võtta, mida see peaks kunagi nagu mid gameplay tegema, on ju. Aga kui nad selle ära kaotavad, kui neil ei ole modding platformis, et tapavad oma mängu ära, sellepärast, et Bethesda on kaks asja, mida Bethesda ei oska teha. Üks on balancing ja teine on bug fixing. Ja need on kaks asja, mis peavad olema, mida on siia maani on seda teinud ainult modelid. Ja Havok engine minu jaoks ei ole see ragdolli, et see on nii ilus ja realistik ragdolli nii oluline kui see, et ma saaks mängida mängu, mis on nagu ei jookse kokku, kui ma uksest sisse kõnnin. Pluss on see, et nad on ju väga palju nüüd vaeva neid ka konsoolide peal modding supporti lisamisega. Mm-hmm. Et ilmselt ei lähe. Pluss on see, et mis see teine mootor neil oli? ID Engine vist oli jah. Mm-hmm. Ja see on ka ilmselt, mis neist, nagu kütab ilmselt edasi kirgi. See e-tech siis või? Jah, e-tech just.
No ITEC on muidugi ID oma, et selles mõttes, kui me mõtleme, kui me räägime nagu stuudiotest eraldi, siis stuudiotel on kindlasti oma pühendumus oma enda sellele mootorile, et IT viidiga ja siis Bethesda Gaming Studios võtab oma selle 20 aastat vana mootoreid jääb sellega. Et selles mõttes, kui me mõtleme kogu selle umbrella alla, nagu et siis tegelikult meil tuleb nagu see probleem esile, et kui me räägime stuudiotest, siis me ei saa rääkida sellest päris niimoodi, et nüüd vahetavad mootorid, et kui me räägime Bethesda Gaming Studiosest, et siis on nagu see küsimus kohe tekib. Aga muidugi... Sul on muidugi see võimalus, et sa saad suruda kõik stuudiot ühe mootori peale, aga nagu EA näitas, siis see ei ole kunagi suuke hea idee. Hakata tegema erinevaid sanreid täpselt ühe mootoriga. No, teine EA asja... on suurepärane firma minu arust, see on täiesti geniaalne. Nad on alati näitavad ette, kuidas ei tohi käituda teistel firmandel. Vähemalt keegi peab seda tegema ju. Vähemalt keegi on. Eelmises saates rääkisime Division 2-st, täna Allaniga räägime sellest natuke veel, aga Facebookis Edgar kirjutas, et ka temal on siiani Division 2 expansion lõpetamata. Mulle tundub, et Ubisofti puhul on suht okei, kui hakkad paari aasta pärast mängu mängima, selleks ajaks on enamus paage parandatud ja üldiselt mängude hinnad ka paremad. Kui näiteks keegi alles alustab Divisioni seeretega, siis esimene osa on praegu ikka väga mõnusalt ilus ja nii perfektne, kui olla saab hashtag lifehack. See on suhteliselt aus hinnang. Ubisofti mängudel on jah, kipub olema see teema, et läheb natuke aega enne, kui see korda saadakse. Aga see ei ole ju ainult Ubisoft, see on kõik põhimõtteliselt. Seda küll, aga Ubisoftil on vaata lihtsalt see support on nagu nii pikk, kas või Rainbow Six Siege ja For Honor ja mis nad nagu asjad on nii-öelda alustanud suhteliselt nukrelt ja siis on nagu seal ümber pööranud, aga mis mul meelde tuli oli see, et mingil veidral põhjusel vahel nagu nad üritavad jääda luuks mängudele, mis kohe kuidagi ei taha ennast külge haakida inimestele. Viimane näide oli ju näiteks Ghost Recon Breakpoint, et sul oli Wildlands oli lahe, ja seda meeldis inimestele mängida, siis sa paned selle kuradi Breakpointi sinna kõrvale, seal on mingid droonid ja pasad sees ja siis sa mõtled, et miks nad nagu seda edasi arendavad, et pange see riiulisse ära, tooge Wildlands, nagu ehitage sinna edasi, ma ei tea, lisage sinna sisu ja müüge seda mõnuga, nii et... Ja ma pakun, et Wildlands praegusel hetkel müüks veel väga hästi, kui ta saaks nagu lisa sisu ja mis iganes. Nagu me tiimis võtas näeme. Ma ise nagu mõtlen nagu selle peale, et minu arust on täiesti kaks viimase aja suurepärast näidet on see, et Anthem tapeti ära lõpuks ja siis Artifact täpselt samamoodi. Et nagu see tegelikult see on nagu mõttekoht nii mõnelegi nagu ettevõttele, et kuulge, et nagu tegelikult kui ei mängita, et siis on, nagu see on okei, et sa viid selle asja nurga tahalaselt vera surra. Et eriti kui see on nagu arguably täielik prügi on ju. Et siin nüüd, noh, me ei saa üle ega ümber ümselt sellest ka, kui me natuke mõtleme selle, et mis on kõige parem näide sellest, mis on kõige suurem läbikukkumine, et võtame selle frantsiisi, this can't fail, ja siis teeme Marveli Avengersi mängu, ja siis on see, et meil on tervest mängibaasist alles on 1%, siis nad lisavad grindi ja ütlevad, ei, me teeme seda mängu veel edasi, how about you don't? et siin on ja see minu jaoks nagu mõnes mõttes nagu hirmus on nagu see, et see mõte iseenesest on mulle nagu hirmutav, et nagu puhtelt terve see idee selle peale, et Ubisofti mängud on sellised, et tulevad välja ja siis sa 3 aasta pärast ostad ja mängid seda, sest et siis see on valmis, et nagu selle koha pealt ma tahaks öelda seda, et meie gaming industry on täiesti puruks nagu. No kõige hilisem näide on ju jätkuvalt Cyberpunk, kõige õnnetum näide. Jah, absoluutselt, jah. Et noh, muidugi praegult neil langes veel nagu see ebaõnniga nagu eriti kaela just selle häkkerite ja selle teemaga ka, aga üle üldises mõttes jah, ütleme niimoodi, et ma ei väsi kordamast, et ei ole okei, et sa maksad 60-70 eurot mängu eest, mida sa saad reaalselt täies mahus nautida alles 1-2 aasta pärast. Jah, aga sul ei ole garantiid, just nimelt see ongi ja. See. See on põhiline probleem, et there's no guarantees, see on nagu mingi season passide müük on see, et noh, et tegelikult, et noh, et ma ei tea, mitu teelt see tuleb, nagu meil on sellised mänge nagu, et season pass tuleb ainult üks teelt see ja siis on okei,
meil on nüüd valmis , done , lähme edasi . see on nagu , mille eest ma maksin . Division 2 puhul oli ka hea näide , oli see , et ma ostsin nagu lisaks veel selle nii-öelda Year One DLC . ja kui sa küsid , mis ma sellega kaasa sain , ma ei tea siiamaani . ma ei oska sulle öelda , mis ma sellega kaasa sain . et noh . sa oskad nii palju öelda , et sa ei saanud kaasa seda Warlords of New York expansion'it . jah , mille ma pidin nüüd siin soodusmüügi ajal 8 euro eest veel juurde ostma . et noh . see on natukene kurb . Ma olin ikka vanakooli mehed , mina ikka mäletan . ma ei väsi kordamast seda , ma mäletan seda aega , kui ma ostsin mängu . see oli valmis , okei , noh , siin on küsitavused , on ju . ja siis ma pidin minema GameSpotti ja sealt alla laadima patch'e endale . kui mänge fix iti nagu , eraldi ei ole vaja patch'e alla laadida . Holy hell , milline aeg . aga sulle anti võimalus selles suhtes , sind ei sunnitud seda laadima , vaid see oli sihuke pigem vaba tahe , et kas sa tahad . Just . Noh , tänapäeval on see , et viskad plaadimasinasse ja naudid kohe seda , et sa ei saa mängida , vaid sa ootad enda 100-gigast day one patch'i . Selge , rääkides vanakoolist , siis liigume edasi Discordi , kus Hirundo kirjutas , et vaatasin järgi , mul on Diablo 2 salvestused täiesti olemas , failid aastast 2001 . aga jah , las see jääb sinna aega , ei plaani uuesti paigaldada . tõsi küll , eelmine aasta tuli väike Diablo igatsus peale ja valisin enda backlog'is 2018. aasta Shadows Awakening . oli päris okei , sai jälle katakombides kirste lõhkuda . vot . Cool story . Märt , kas sa kavatsed Diablo 2 uus versiooni mängida ? Ma kindlasti mitte on launch , never . Ma arvan, et Cyberpunk on viimane mäng minu elus , mida ma mängin on launch üldse . Kui just ei ole nagu selget sõnumit , et ei , kuulge , see on tegelikult ka hea , et proovi . Aga ma ei ole kunagi suur Diablo fänn olnud tegelikult , et selles mõttes ma arvan , et mul nagu sinnapoole ei tõmba . et mul oli üks remake , mida ma mõtlesin , ma vaatasin cutscene'e , mida reklaamiti , mõtlesin , et oh , vot see on see remake , mida ma tahan . ja see oli Warcraft 3 Reforged . ja siis oli nagu . ja siis , kui see välja tuli , siis ma olin nagu täpselt selline tunne , nagu oleks kuuli eest ära hüpanud , sihukene tunne oli nagu , et . ja ma olen nagu hästi ettevaatlik ja ma ei anna mitte ühtegi hinnangut , enne kui ma ei ole näinud actual gameplay'd nagu kuskilt usaldatavalt Twitch'i streamerilt või Youtube'ist . Jah , selle Warcraft 3-ga oli endalgi see , et see on , mul on muidu kõik , absoluutselt kõik Blizzardi mängud on jätkuvalt olemas , välja arvatud Warcraft 3 remaster . algul ma mõtlesin , et noh , tüübid jauravad lihtsalt , et mingi minusugune vend on sinna kuskile foorumisse jaurama läinud , et sitt mäng on , aga siis vaatasin gameplay'd ja sain aru , et see on tõesti sitt . jah . Ja kuna me oleme siis nii-öelda sellel vanade mängude lainel , siis liigume viimase asjana Õhtulehe anonüümsesse kommentaariumisse , kus mängur ütleb , et kes mängib aastal 2021 Heroes 3-e , mina . väga õige , see on jätkuvalt väga hea mäng . Ma arvan , et ma olen inimene , kellele ei meeldi see mäng , aga isegi mina tean seda , et okei, siin on maitse erinevus ka , aga Heroes 3 on kõige parem Heroes , apparently on ju . et siis miks seda mitte mängida , muidugi head mängud on mängimiseks mõeldud . jah , ainukene miinus on see , et Ubisoft vist lasi kunagi HD remaster'i välja , mis tuli ilma lisapakkideta . ja sinna sa ei nagu saa . Et see nagu Jim Sterling ütles , oh Ubisoft . aga ainuke positiivne asi on see , et kui sul on GOG-ist näiteks kunagi ostetud see complete pakk , siis sa saad kaardid üle tõsta . et sa saad seda skrimishi osa saad nagu mängida . Okei . aga lihtsalt siis teatud sellega , et sul ei ole paari lossi seal ja mingeid asju veel . tahtsin lihtsalt mainida , et mina ei tea
Heroes 3-st mitte kui midagi , terve seeriast tegelikult mitte kui midagi , ainuke asi , millega ma olen kokku puutunud , on mingi sihuke pusleka spin-off , Might and Magic Clash of Heroes , mis mulle väga meeldis . Ei ole kuulnud . samaseid mänge . Might and Magic on mingi 100 ka . aga see Might and Magic on üldse teine nagu teema ka , see ei ole Heroes of Might and Magic'uga üldse seotud . või noh , universum on sama . jaa , aga see kuulub , jaa . no seda mõtlengi , see on spin-off , seda mõtlesingi . et aga jaa , see on mingi sihuke puslekas , sul on mingi kaks nii-öelda väge , üks on üleval ekraani peal , teine on all ekraani peal , siis nad nagu mingi . Sa pead minu meelest mingi värve seal ühendama ja midagi sihukest . mingi sihuke nii-öelda noh , klassikaline combine the colors mäng . mäletamist mööda , aga jah  nii palju lihtsalt tean , et hästi palju Heroes 3 armastatakse ja sellega teadmised piirduvad . Anyway , need olid kommentaarid sel nädalal , jätke neid igale poole eelnimetatud kanalitesse nagu SoundCloud , Discord , Youtube , Õhtuleht , Facebook ja podcast@level1.ee , sinna võite ka kirjutada . Meie liigume sujuvalt mängude juurde edasi ning kuna kõikidel on vähemalt üks sama mäng , mida vähem natukene proovitud on , siis räägime sellest esimesena ja selleks on Loop Hero . kes teeb otse lahti , kes oskab kõige rohkem selle kohta midagi öelda ? tahtsin küsida , et kas Märt on mänginud täisversiooni või demo ? Täisversiooni mänginud . Siis sa oled ekspert meie seast . What a game , see on üks nendest mängudest , meil kõigil on see hetk , kus kohas mingi uus mäng tuleb välja , hästi popp on , siis me lähme Twitchi . ja siis ma vaatan , mis toimub . sa paned striimi käima , sa ei saa mitte midagi aru , mis toimub . mis asi see on , miks see populaarne on , aga kõik mängivad . ja ma ei saa aru , mis toimub ja siis mu sõber näitas mulle . ta striimis mulle Discordis , ma näitan sulle ühe leveli , ma näitan sulle selle mängu põhimõtte ära ja siis ma vaatasin seda  ja ma mõtlesin , okei , selle soundtrack on hea , kuigi see on chiptune ja see on täiesti vapustav soundtrack , Jeesus Kristus , okei , ma ostan . ja ma võtan 2 tundi , kui see mulle ei meeldi , siis ma refund in ta . ja ma mängisin seda mängu ja pärast 20 minutit tutorial'i osa ei olnud veel läbi . ja siis mul oli nagu see , et see on üks parimaid videomänge , mida ma kunagi mänginud olen . sest et see on täpselt selline tunne , et see mäng on nagu  ta paneb sulle 2 kalakonksu niimoodi suhu ja siis lihtsalt tõmbab sind enda külge , sest et ta on . kõik osad sellest mängust on väga hästi läbi mõeldud , ta on väga hästi tehtud . mul ei ole mehaaniliselt sellele mängule mitte midagi ette heita peale selle , et see luubi peale jooksmise osa on natukene liiga aeglane . mida juba , ma saan aru , dev'id ütlevad , et nad teevad seda kiiremaks , sest et kõik tahavad seda . ehk siis see mäng on minu arust hästi suurepärane , et seal on resource management , seal on , tal on  selline idle game osa , eks ole . ta on põhimõtteliselt tech builder , noh , võime niimoodi öelda , et settlement building , et ta on äge , ta on väga äge mäng . kuigi ma sellest kaardimängu osast nagu täpselt aru ei saanud , et ma arvan , et ma sain aru , et sa nende kaartide abil siis ehitad endale nagu kogu seda maailma seal . just , okay. Ja kõik need asjad annavad sulle mingisuguseid boonuseid , aga sa pead arvestama , et igal asjal , mis annab sulle boonuse , on ka mingisugune tagajärg . või siis on mingisugused asjad , et noh , näiteks kui sa paigutad , kas siis nagu , mis on vist mountain ja rocks kaarte . Need tõstavad su HP-d ja kui sa paned siukse 3x3 ehk siis 9 tükki nagu siukse ruudu teed , siis sellest tekib kaardi peale mountain peak suur . mis annab sulle suurema boonuse , aga miinuseks on see , et  ta hakkab spoonima sul kaardi peale harpisid . mis eesti keeles on vist harpüüa . ja igal asjal on nagu setback mingisugune ka ja nagu see ongi , et sa põhimõtteliselt nagu mängid kaartidega enda hero vastu . jah . tegelikult . ütleme niimoodi , et . päris hea , ma seda mehaanikat ei teadnudki . jaa , ei mul selles suhtes , mina ütlen ausalt , et ma neid  kaarte põhimõtteliselt , ma lähenesin kunstiliselt sellele , mõtlesin , et okei
et ma saan mingid kivisid ja asju sinna panna, et ma teen endale siis nagu enda maailma. Panen sinna mingid mountain, panen niimoodi järjestik, kui siis panen selle muruplatsi sinna kivid, et noh, teeme siuks ilusa kaarti siis. Aga ütleme niimoodi, et üleüldises mõttes mulle see räigelt meeldis, et kui ma demoga alustasin, siis ma mõtlesin, et noh, see on ilmselt siuke, võibolla mingi 15 minutit sa mängin. 2 tundi hiljem mängisin kõrgalt seda. Et see mulle jõhkralt meeldis see, et ma küll päris täpselt kõigest aru veel ei saanud, aga mulle jah meeldis see, et sa saad seal nii-öelda enda baasi arendada, sa saad kollidelt pidevalt uut gieri, sa ei pea nagu grindima seda, vaid see tuleb sulle juhuslikult ja see kõik on nagu väga fun. No see grindi osa on see, et kui sa tahad oma settlement buildingut teha, siis tegelikult sa pead väga palju ekspeditsioone tegema, et seda ressursse saada. See on nagu see osa on. Mis on mul etteheide sellele mängul ongi see, et seal on mingisugused asjad, ma saan mõnes mõttes aru, et see ongi, et sa pead ise avastama need asjad, aga on mingid asjad, mida see mängi ütle sulle. Ta ei ütle sulle, et sa saad mountainites teha mountain peaki. Ta ei ütle sulle seda, et kui sa paned 2 battlefieldi kõrvuti tee peale, siis sellest teest saab, mis ta on, bloody path, mis spoonib spetsiaalseid vastaseid. Ta ei ütle sulle seda. Ja mis mind häirib on see, et kui sa avastad mingisuguse kaardi kohta midagi uut, siis kui sa selle nagu unlockid, ta võiks sulle tooltippi tulla juurde see info. Lihtsalt, et sa nagu praegusel hetkel on see, et sa pead täpselt mäletama ja teadma kõike. Et mis minu jaoks veidikel on nagu see, et kui ma sinna mängu näiteks, ma nüüd ei mängi mõned kuud, siis ma pean uuesti õppima mängima teda näiteks, et noh, see võiks nagu kuidagi nagu salvestuda selles mõttes, selline väike nitpick mul on, aga see on ka kõik põhimõtteliselt. Ja, ma arvan, et see on üks asi, mida me oleme vahepeal aegalt rääkinud, et mängudel oleks vaja selliseid nii-öelda meelde tuletavaid tutoriale, nagu vaata tavalistel mingitel seriaalidel on see, et mis eelmises osas juhtus, et previously on, aga siis nagu lihtsalt olekski nagu sõlda gameplay seksioon, et sa saad natukene nokid seda seal meelde tuletada nii-öelda eraldi seisvalt siis ülejäänu mängust. Kaks mängud, mis seda teevad ja nad teevad seda nii palju, et see käib närvidele. Üks on GTA 5 ja teine Red Dead Redemption 2. Minu arust Red Dead Redemption 2 mitte ühelgi hetkel, sa võid päris mängu lõpus olla ja siis ta ikkagi ütleb, kui sa eedoet, et siis sa tabuse peale minna. Just so you know. Seal on nagu mingi siukene. Aga ma olen üldiselt nagu nõus, et noh, tegelikult ma saan aru, me oleme jõudnud nii kaugele, et meil on nii palju mänge, mida mängida ja tegelikult see oleks hea, et meil on lihtsalt olemas vähemalt, et oleks in-game manual. You actually need it. Plus teine asi, ma leian seda, kui mängule teeb keegi tutoriali, see inimene ei tohi olla, see on, ma saan aru, see on pöörane nõue, aga see inimene ei tohiks töötada selles stuudios, sest et see inimene teab, kuidas seda mängu mängida ja ta kirjutab tutoriali ja ta ei mõtle mingisugust elementaarset asjade peale, millel on keegi nagu, et no, see et peaks olema nagu see, et iga loll saab aru sellest tutoriallist. Just. Okay. Minust head tutoriaalid, mis mängudes on, üks on alati Gears of War, esimene Gears of War, kus sul ongi võimalus, et sul kohe alguses tee läheb kaheks, et kas tahad nagu teeme pikema tuuri ja õpetame sulle, kuidas tulistada ja granaat visata või siis lähme kohe nagu siin actionisse. Siis Sekiro, Shadows Die Twice ja Hades mõlemad lubavad sul nagu testida seda võitlusmehaanikat. Sekirel on nagu mingi spetsiifiline osa, aga Hadesel on alati siis tegelikult see lihtsalt iga uue runni alust. Kui sa tuled nagu tagasi, siis sa lähed seal surad seda luugeret ja saad nagu kiirelt asja käppa. Seda küll, jah. Kõige kohutavam tutorial jätkuvalt Metro Last Light, sellepärast, et sa oled see sama vend, kes on nagu terve mängu jooksul võidelnud mingite rõvedate mutantidega, siis mingi uue osa alguses. Kuule, tule vaata, kas sa saad siin laske tiirus hakkama. What the fuck? No jah, no vaata, see on see ludonarratiivne dissonance, mis tuleb sellepärast, et äkki meil on uus mängija, ta tõesti ei ole mitte kunagi FPS-e mänginud. Et see on nagu, see on... See on probleem, aga noh, I would rather have a tutorial than none. Aga noh, kui me räägime, et nagu millisel mängul on nagu actually kõige hullem tutorial, siis see on Minecraft. Sest et Minecraftil ei ole tutorial põhimõtteliselt. Aga kõik oskavad seda juba mängida, nii et...
jah , pärast 200 tundi . jah . aga ei , näiteks jaa , mina nagu väga tihti igatsen seda , et mängul võikski reaalselt tulla PDF-i kujul kaasa manuaal . mis nagu vanasti oli täiesti okei asi . Ma arvan , et tänapäeval ei tunneks ma ka ennast rumalana , kui ma võtan kõrvale lahti PDF-faili , vaatan , kuidas mängu mängida. Me oleme nii vanad, oh my god. Me oleme nii vanad. Võiks olla fail, kus ma saan lugeda seda. No vanasti oli üldse karbises raamat, siuke korralik 50-60 lehekülg. Holy shit, nagu ma mängisin Tekken 3, ma teadsin kõikide tegelaste backstorysid enne, kui ma mängu käima mõnin nagu. No võt. Et jah, cool. Kadunud meedium täiesti. Jah. See on päris hea, et sul on mingid vanad mängud, mis isegi nagu vaenlaste taustalood seletatakse ära ja mis nad teevad ja siis sa lähed mängu ja lihtsalt notid neid järjest maha. Kurb. Just. Allan, kas sa ostsid juba Loop Hero ära või kavatsed seda teha? Kavatsen. Sest ütleme niimoodi, et see on üks mäng, mida kindlasti tahan mängida. Edasi. To quote the great man. Just do it. Siis peame peale salvestus tegema lihtsalt ära selle. Rip the band-aid off, no. Absoluutselt. Üks asi, mis nagu selle puhul veel mainida, on see, et väljaandja on Devolver Digital, kes nagu jätkuvalt suudab mingid sellised leida stuudioid, kes teevad sellise teistmoodi mänge. Erinevalt sellest talente ja mis erinevad sellest allist massist. See on tuus. Selles suhtes on nagu hästi huvitav Devolveri puhul, et neil on, no ma julgeks öelda, et põhimõtteliselt kõik mängud on väga unikaalsed. Ma nagu hetkel ei tule ükski siuke mäng meelde, mis oleks siukses samas sauku läheks teiste nende indie mängudega. Võt. Märk, mis sa veel mänginud oled? Enne seda, kui ma avastasin Loop Hero, siis Loop Hero on selles, et ta on täpselt see mäng, et sa mängid seda mingi asja kõrvale. Vaatan mingit striimi, kuulan mingit debatti, siis ma nagu mängin Loop Hero tavaliselt. Siis mida ma olen siiamani mänginud, on actually, no joke, mina kui vana Yu-Gi-Oh mängija, siis ma mängin üks mängu nagu Yu-Gi-Oh Legacy of the Duelist, Link Evolution. Sest et mulle meeldib väga Yu-Gi-Oh kaardi mäng, siis ma olen seda mänginud. Ja kui keegi on kuulajates, me tahaks mängida Yu-Gi-Oh, siis see mäng on definitive Yu-Gi-Oh experience. With the caveat, et see on single player. Selle multiplayer on täielikult välja surnud, unless sul on keegi sõber, kellega sa mängida tahad. Et siis on see on väga lihtne. Et lobid on nii tühjad, et sa lähed lobisse, paned create game ja sa ootad rahulikult oma sõpra, kes vajutab join public game. See mäng on nii surnud. Aga see loob sellesse multiplayerisse mingisuguse nii suurepärase lihtsuse, et lihtsalt lähen ja mängin sõbraga, no problems. Aga mida ma olen nüüd mänginud vahetult enne, oli ma mängisin Satisfactoryt uuesti, mis on siis Coffee Stain Studiose mäng, kes tegid Code Simulatori, siis nad mõtlesid, et teeme midagi paremat ka vahepeal. Ja siis nad tegid sükse mängu nagu Satisfactory. Kes on Factoryt mänginud, siis ta on ka põhimõtteliselt Factory Management, eks ole, aga ta on nagu siis first person perspective. Ja ta on suht äge, et ma olen hästi halb probleemide lahendaja, nagu problem solving on minu jaoks väga suur probleem mängudes. Aga kuidagi mulle meeldib sellega tegeleda ta on hästi chill mäng, et nagu mida vanemaks ma saan seda rohkem, ma vist tahan mängida sellised mängi, mitte Eurotrack Simulatorit, sest et see on igav, või Stardew Valleyt, sest et see on igav. Ma olen Stardew Valleyt proovinud 3 korda mängida, I can't, ma jään magama, see on igav. Aga kuidagi see, et ma pean planeerima mingit factorit ja nagu see hetk, kus ma lähen magama ja ma ei saa magada, sest et ma mõtlen, kuidas ma oma masinat peaksin omses, nagu oma väikses game sessis panema nagu paika, et kuidas ma selle factor ehitan. Siis I kinda enjoy that, et selles mõttes see on väga äge ja soovitan, et ma ei tea, palju te ise olete kokku puutunud sellega, Satisfactoryga. Suhteliselt null ja ma arvan, et
kõige suurem kokkupuude oligi see , kui me kunagi E3-e vaatasime , see oli seal kuskil PC gaming show'l räägiti sellest , siis mõtlesime kõik , et fuck , see on hea nimi , see on nagu geniaalne nimi Ta on täpselt nii kaua fun , kuni iga streameri käest küsitakse chat'is 500,000 korda , is this game serious factory ? Ja siis sa näed , et nagu isegi nagu Dance Gaming , kes on nagu see streamer , et ta läheb kogu aeg pannidega kaasa ja ta on hästi lõbus . isegi tema oli lõpuks niimoodi , et haha , how funny . et isegi tema nagu ärritus , aga see on tõsiselt , ma soovitan seda proovida , et see on üliäge . Ta ei ole minu arust nii pöörane , ta ei lähe nii pööraseks kui Factorio , kus kohas sul on lihtsalt see , et noh , täpselt see moment , et  sa näitad kellelegi oma mingit valmis seda production line'i , siis ta ei ole võimeline aru saama üldse , mis asi ekraanil on , on see mäng või Exceli tabel või mis asi see on . et Satisfactory on nagu lihtsam , soovitan proovida , väga hea mäng on . Ja siis ma olen Rusti mänginud . et mina olen see inimene , kes eelmine aasta avastas Rusti enda jaoks . ja ma vihkan PVP-d . aga Rusti gameplay loop meeldib mulle hästi palju  ja ma mängin teda sellepärast ja siis ma avastasin ühe toreda PVE serveri , mis on Rusti olemuse antitees . ma mängin serveris , kus kohas inimesed räägivad üksteisega ja nad ei ole toksilised üksteise vastu . see on Rustis . See on võimalik . ma ei tahaks uskuda , aga kui sa nii ütled . ja no otse loomulikult sellest serverist bännitakse päevas mingi 3 inimest ära . Aga see server on hästi tore , seal on nagu creative siukene building me sõbraga põhimõtteliselt , mis me tegime , on see , et me ehitasime kasiino . ja me peame sõbraga kasiinot Rustis ja tüübid tulevad . ma ei tea , mängivad kasiinos mänge . kõik ütlevad , äge , tulge peale vaipi tagasi , teeme uuesti kasiino , et tehke , et see on üliäge . see on tore siuke chill mäng , mida mängida jälle , et Rust  ma tean , et see on veider chill mäng , mida mängida , aga just nimelt , et Rusti on võimalik mängida , kui keegi ütleb , et ei , Rust on PVP experience , siis fuck you , ei pea olema . et Rustil on väga tore PVE community ka olemas ja see on väga lahe . Rusti puhul . on nagu viimasel ajal jälle ju fookusesse ka tõusnud . jah , oma torpidega jah . Rust oli jah , see mäng , mida ma vist ka eelmisel aastal esimest korda mängisin ja pigem see nagu  eemale peletav jõud oligi seal see , et fuck , kui toksiline see seltskond on , kes seda mängib . see on nagu tõsiselt rõve on see juba . et see nagu , mis sõnapäraselt ka nagu tüübid sulle mikrisse karjuvad , et see . see on jah , gamer word on esimene sõna , mis sa kuuled kohe . on mingi gamer word ja nagu eriti karm on nagu see ka , et noh , tegelikult . Sellel mängul , me enne rääkisime , sellel mängul ei ole tutorial'it ja kui sa oled uus mängija siis sa ei tea absoluutselt mitte midagi , sa vaatad teine mängija , mis see nüüd tähendab , mis sa oled surnud järsku . sellepärast , et ja mis teeb veel selle keeruliseks , on see ka , et see mäng annab inimesele nagu valgele mehele võimaluse , sest et . meil on väga palju mehi , kes mängivad , on ju . see annab valgele inimesele võimaluse tajuda , mis asi on rassism . sellepärast , et sinu Steam'i ID pealt luuakse sulle random player mudel , mida sa ei saa vahetada . ja põhimõtteliselt , kui sa lähed public serverisse oma uue mängiga ja sinu serveri ID on sulle määranud , et sa oled mustanahaline . siis sind reaalselt osad inimesed kohtlevad nagu second class citizen'i nagu . sellepärast , et you are black ja see on täiesti pöörane . Rustis on see probleem . Ja sellega tuleb meelde see , et kui ma sõpradega mängisin seda , noh , mul oli ka , okei , päris mustanahaline ei olnud , aga sihuke mulatt , ütleme siis nii . Ja siis oli täpselt samamoodi , mingi suvaline jorst tuleb juurde , paneb selle push talk'i peale , ütleb selle n-word'i ja siis nagu ropendab selle edasi lihtsalt , ma olen siuke , et what ? ja sellepärast , ja see ongi Rusti kõige suurem probleem , et tegelikult kõige paremad serverid , kus mängida , on igasugused community serverid . sellepärast , et seal on admin töö on palju parem . Unless sa satud serverisse , mille admin on rassist , siis on nagu eriti halb , aga üldiselt need head , kõige paremad community'd on ikkagi igal pool topis , et . et Rusti võib täitsa nagu nautida küll , jah . ütleme nii , positiivne . ütleme niimoodi , et see mängu idee ja kõik muu on super luks , lihtsalt kes seda solgivad , on mängijad ise .
jah , nagu väga paljude mängudega ja siis enne seda , mis ma mängisin , oli Horizon Zero Dawn . nüüd PC peal lõpuks , sest et mul ühtegi konsooli ei ole . sest et mul on , tekib küsimus , milleks . ja mängisin Horizon Zero Dawni , mulle väga meeldib see mäng , mulle väga meeldib see maailm . ja siis ma lihtsalt ei ole seda rohkem käima pannud , mis on minu arust mängude puhul kõige suurem probleem , et et ta ühel hetkel on see , et ma mängin Yu-Gi-Oh'd parem kui nagu Horizon Zero Dawni , sest et lihtsalt ma tean , et ma lähen tagasi ja ma pean majade otsas ronima jälle ja mul on mingisugused pet peeve'id selle mänguga , et sellel mängul on täiesti selge , arusaadav , seal on kohad , mida mööda mu karakter saab ronida . aga kui on täiesti selgelt selline moment , et nagu siin peaks olema võimalik üles ronida , siis no , actually sa ei saa siin , et sorry , et mind nagu siuksed asjad nagu häirivad . ja kuidagi ma tahaks öelda seda , et see open world alguses tundus nagu hästi põnev ja lahtine ja teistmoodi ja siis mõnes mõttes ma pean ütlema , et ikkagi mitte . aga ma olen nõus tõstma 20 üles ja ütlema , et see on täiesti minu isikliku maitse küsimus , et ma võib-olla lihtsalt , mul olid valed eeldused ka . No, natuke loksub jah sinna klišeede . ta on sihuke , kuidas ma ütlen , kui sa ostad mingi Metallica Best Of'i , siis sa tead , mis sa saad kõik kuulsamad lood , et noh , põhimõtteliselt on see Zero Dawn Horizon täpselt sama , et sa saad lihtsalt Best Of'i kõikidest avatud maailmaga rollimängudest . jah , et noh , selles mõttes , mida ma tahan öelda , et ma tunnen seda , et nad on teinud selle best of'i , on ju , ja aga nad on suutnud seda kõike hästi teha , et kui ma nagu peaksin välja tooma mingisuguse asja , mis mulle nagu tõesti minu arust selles mängus on halb , siis see on võib-olla menüüdes navigeerimine on minu arust erakordselt halb , eriti PC peal , on ju . ma saan aru , see on otse konsooliport , et need inimesed , kes teevad konsooli UI-sid ja need inimesed , kes teevad PC UI-sid , need ei ela samas aegruumis , et nagu Bethesda on seda korduvalt näidanud , et noh , see on , see kõik on lihtsalt , need inimesed ei ole omavahel kunagi suhelnud ega kohtunud . et seal nagu , et see , aga üldiselt ta teeb seda kõike nagu hästi , aga ikkagi laias laastus on see , et hästi hea kaerahelbepuder on päeva lõpuks kaerahelbepuder , et seal on nagu veits nagu selline . ja siis otse loomulikult olen ma Valheimiga mänginud , sest et kõik mängivad Valheimi . ja ma ja ma arvan , et ma nüüd olen jõudnud sinna positsiooni , kus kohas ma teda ei ole nüüd mänginud väga pikka aega , sest et ma tunnen , et seal on nüüd see sein ees , et ma tahaks , selles mängus oleks rohkem variatsiooni . sest et mulle väga meeldib see mäng , see kõik , aga ma olen see inimene , kes on mänginud Minecrafti põhimõtteliselt täitsa alfast alates , ma olen mänginud Minecrafti , mis on siis praeguseks 10 aastat põhimõtteliselt . ja kui ma mängin nüüd Minecrafti , siis ma mängin alati mingisugust modpack'i , kus on hästi palju moodi , hästi palju variante , mida teha , hästi palju mingisuguseid elektriliine ehitada , see kõik on hästi cool minu jaoks . ja on sihukene termin , millega ma põhjendan seda , miks mul on Valheimiga probleem . ma mängin Minecraftis alati neid modpack'e , mida nimetatakse kitchen sink ideks . Kitchen sink tähendab seda , et see on modpack , kus kohas sa hüppad maailma sisse ja tee , mis tahad , alusta , kus kohas sa tahad ja mine mis iganes teed pidi , mis sa tahad . aga Valheim on alguses peale keeditud ära . sa pead tegema kõigepealt selle , siis selle , siis selle ja see on see osa , mis mind natukene häirib . selle asja juures , et mul ei ole sihukest ultimatiivset vabadust seal . aga see Valheim ei töötaks , kui ta ei oleks keeditud , sest et oleks täiesti pöörane , et nii , lõpubossile kohe peale ja teeme ära , eks ole . et selles mõttes ma saan aru , see mängu suhtes on loogiline , mulle endale see väga ei meeldi . aga see mäng sellegipoolest , ma mängisin seda vist 2 nädalat nagu peaaegu iga päev , et ikkagi , et ta on väga hea mäng . ja Jeesus Kristus , ma loodan , et nüüd , kui sa oled inimesi juurde palganud , et keegi teeks selle mängu UI kuidagi presentaabliks . Holy God , see on nagu nope . Mitmekesina te alustasid , vist mingi 2 meest või ? Ei , 5 tükki oli neid vist . Viis . No ikkagi väga-väga väike stuudio . Ma vist nüüdseks olen ära maininud kõik mängud , mida ma lehel mänginud see on sihuke hea nimekiri . ja siis saate lõpus , by the way , siin on veel 10 mängu . ei no poleks . ma , kusjuures ma osalesin selles aastalõpu saates , mis nüüd Level 1 tegi ja siis ma sealt sain ajendi , you know what , sest et mulle ei meeldi ennast parandada .
mu käest küsiti , mis mu game of the year on , on ju , siis ma ütlesin , et noh , Doom Eternal oli väga hea ja siis ma lõpetan saate ära , mõtlesin , oota , aga PC peale tuli ju välja Red Dead Redemption 2 . Jeesus Kristus ja Red Dead Redemption 2 on tänu oma story'le ja world building ule minu arust kõige parem videomäng , mida ma kunagi mänginud olen . Mul on väga palju etteheiteid ka sellele mängule , aga nagu story wise I cried many times during that game , sest et see on nii hea ja ta on nii hästi tehtud . ja siis ma sain sealt selle lükke , et mul on desktop'il on post-it note , kus kohas mul on mängud , mis on mu main mängud , mis on mu side mängud ja mis mul on plaanis . ja see teeb mu elu nii palju lihtsamaks , sellepärast et oli ka , et noh , et ma , et täna siin rääkida , mul on ülevaade , mis on mu main mängud , side mängud ja kõik need mängud , mida ma planeerin veel mängida . mul on kõik see olemas , see info ja see on nii mugav . et kui järgmine kord kuskile kutsutakse , kuidas su mänguaasta oli , siis mul on see , you know what , I have every answer you need . nojah , siis me , siis on meil ka lihtsam elu juba . aga räägime siis sellest Division 2-st või , mida , mida me eelmisel nädalal juba alustasime ja siis me põhimõtteliselt tegime ta läbi . just , aga ma ei saanud sellest aru . jah , mäng nagu ei suutnud seda konkreetselt kommunikeerida , et aa , kutid , by the way , lugu on läbi , nüüd te teete mingit ekstra sitte lihtsalt , et tegelikult me põhiloo lõpetasime juba eelmises , enne eelmist saadet ära . Märt vaatab sihukese näoga , et what the fuck . ei , ma mõtlengi , et kas nagu siis mingi ending credit eid ka ei ole või ? ei , ei , sa saad , põhimõtteliselt me tegime Steniga mingi , mis see oli , see parlamendimaja oli see lõpus , Washingtoni parlamendi või mis maja see oli ? jaa , see oli see , see oli see sama , põhimõtteliselt see oli üks loo missioon , mis me tegime , kus me käisime seda agent Kelsot päästmas . see oli väidetavalt viimane story missioon ja siis peale seda hakkasime me mõtlema , et okei, aga mis see edasi , et nagu mäng ei ütle meile , kus järgmine missioon on . Samas sul on nagu menüüs on mingi number , mis ütleb , et oi , sul on nagu tegelikult hästi palju missioone veel teha . siis me hakkasime nagu sealt otsima , siis selgus , et on mingid stronghold'id seal kaardi peal , 3 tükki , mida me hakkasime järjest nagu maha võtma , mõtlesime , et okei, et kui nüüd nagu see viimane saab maha võetud , siis äkki see on nagu lõpp . Tuli välja , et see oli nagu ekstra osa , aga mõnes mõttes oli see lõpp , sellepärast et nüüd algas see järgmine faas , ehk siis see , kus tuli see uus faction sinna kaardile , see Black Tusks ja kes nagu võttis kõik nagu uuesti üle . ja siis kõik , kogu see eelnev töö on täiesti mõttetu . just , et põhimõtteliselt tegime tühja tööd , me kulutasime , noh , mina olen veel Stenist eriti palju seda mänginud , sest ma olen seda muud pahna ka seal korralikult kütnud , et mul tänaseks päevaks vist on mingi 42 tundi seda äkki mängitud , et mul mingi 10 vähem . jah , et ütleme niimoodi , et väga , väga nagu sihuke kohati väga vastuoluline mäng , just oma loo osas , et Ma mängisin Division 1 ise ja siis mul oli nagu see moment , kus Division 2 tuli välja ja siis ma olin lihtsalt , issand jumal , kui ükskõik mul on . sellepärast , et nagu kogu see gameplay demo , see oli lihtsalt , et äge , veits nagu Overwatch 2-ga on nagu see tunne , et nad lasevad sama mängu uuesti välja , äge . et sihukene huvitav . Vaata , Division 1-ga selles suhtes oli nagu veidi lihtsam , et oli nagu kuidagi lineaarsem ja arusaadavam . Aga Division 2 on nagu esiteks oma menüüdega juba fakt , ta uputab sind selle infoga nii räigelt üle . et siis nagu lõppkokkuvõttes ongi see , sa ei saa aru , mida sa tegema pead . ja noh , nüüd me alustasime Steniga ka seda lisapaki Warlords of New York . See on ka täiesti selline , et nagu why , miks te teete nii seda ? aga nagu see , ta on veider selles mõttes , et seal peaks olema nii-öelda mingi sihuke suurem lugu , no seal põhimõtteliselt on , aga sul on nagu 4 väiksemat sellist bossi , kelle sa alistad , et jõuda kõige suurema bossini . ja siis me tegime vist mingi 2 missiooni , millest üks kestis mingi roppu moodi kaua . ja lõppes sellega , et me võtsime juba esimese selle minibossi maha . Me ei saanud arugi , et me seda esimese nagu bossi maha võtsime .
põhimõtteliselt jah . et see on nagu nii hästi , nii hästi sulle nagu seletatud mäng . Kas Division 2-l on nagu see , ma olen praegu hästi ebaviisakas mm-hmm. nagu see hea game mode ka olemas , mis Division 1-st tuli välja see eraldi mängu osa , mis oli see survival , mis oli minu arust nagu actually cool . Kas Division 2-l on mingi selle ekvivalent ka olemas või mitte ? Ma arvan , et äkki need zone'id äkki ongi see aga ma ei survival kindel. See asi peaks veel eraldi ka olema . minu meelest okay. mingil hetkel tuli , seda meil vist ei ole , see peaks olema mingi season pass'i teema või midagi siukest . sinul tähendab , siis on ? Ma ei tea , see , ma ütlen , et see on nagu info poolest on ta nii üleküllatud , et ma ei saa aru vahepeal , et mis asi on loomissioon , mis asi on kõrvalmissioon , mis on nagu niisama tegevus seal , et see on nagu . Nad tahavad , järelikult nad tahavad tekitada seda momenti , et everything matters , et kõik on oluline . mis nagu aga probleem on selles , kui kõik on oluline , siis ei ole mitte miski oluline , sest et kõik on võrdne pesu yeah. määr , et selles mõttes see on täiesti aus etteheide , jah . see , et mitte miski ei loe , on kõige ilmekamalt väljendatud sellest , kuivõrd tühine kogu see loot on , mida sa üles korjad , sellepärast et sul on nagu iga ruutmeetri peal mingi viis erinevat kasti , kus sa saad mingit manti . sa saad iga paari minuti tagant uue relva , sa vahetad neid välja ja kõik need kuradi 100 erinevat kostüümi elementi , neid ka kogu aeg lihtsalt lappad seal , lõpuks on sul hästi palju raha , sellepärast et sa oled neid maha müünud , sul on hästi palju ressursse , sellepärast et sa oled neid lihtsalt nagu ressurssideks katki teinud , on ju , ja siis nagu miks , sul ei ole nagu mitte midagi , millest hoolida seal lõppkokkuvõttes . kogu see nii-öelda konks seisnebki selles , et sa pidevalt jooksed ringi , oh ma sain midagi uut , oh sa, siin on ka midagi , heakene küll , ja siis nagu tulistad tüüpi ja nagu see tulistamine on , see on fun nii-öelda . Nojah , kõige hullem ongi see nagu  millega nagu minu arust eksivad väga paljud looter shooter'id on see , et nagu sul on relv , mis teeb 40 punkti tämmi . ja siis sa korjad üles relva , mis teeb 41 . ja siis sa kahe minuti pärast , mis teeb 42 . siis sa korjad üles relva , mis teeb 39 , aga DPS on seevastu suurem . ja siis , aga ehk siis kõik on sihuke hästi minimaalne intricate increase on kogu aeg , mis on nagu hästi nõme , sellepärast et ühel hetkel nagu . noh , mis tahes rollimängus on nagu see , et sa teed kirstu lahti , vaatad sisse , võtad , issand jumal . okei okay. , ja siis sa saad relva , mis on nagu oluliselt parem . ja siis sellel relval on väärtus , sest et sa hoiad teda kinni , kuni sa leiad järgmise parema aga no vastasel juhul on lihtsalt see , et okei , see relv on natuke parem , ma ei tea no, , ja siis väärtused on kõik . Divisioni puhul selles suhtes alguses on see , et sa saad nagu mingi hea relva ja siis sa nagu veits kiindud sellesse , sest noh , vahepealne puder , mida sa saad sealt , on nagu täiesti sihuke mõttetu . aga siis mingist hetkest nagu lihtsalt hakatakse sulle nagu , sa saad põhimõtteliselt iga vaenlase mahavõtmise eest saad mingi uniik item'i , rare item'i , mis iganes , et see nagu , jah , ta muutub nagu täiesti tähtsusetuks põhimõtteliselt mul Steniga mängides oligi vist , lõpuks oli mingi kollast värvi relv , ma ei tea , ei koti , teeb damage'it , okei okay. No mingid kõige kõvemad asjad ja sul on nagu täiesti savi , et sul on need olemas . jaa , aga samas Destiny puhul näiteks on teine äärmus , on see , et sa pead nagu fucking nädalaid , kuid grind ima lihtsalt seda mängu , et saada see üks relv kätte selleks , et sa saaksid nautida mängu . et see on nagu see teine äärmus jälle . jah  aga jah , nüüd on vaja ta läbi mängida , sellepärast et sai ikkagi soetatud ju  on kohustus . põhimõtteliselt meil on läbi , lihtsalt me peame nüüd selle lisaosa ka veel läbi tegema see on haigus , see on peahaigus . see on nagu nii kurb , et te olete ostnud mängu ja siis te tunnete , et teil on moraalne kohustus see läbi teha . Well , I bought it , so I have to , et see on tegelikult nii kurb . ei , see ei ole nagu kõige hullem , kunagi oli mul nagu see probleem tunduvalt suurem , siis kui ma ostsin endale Xbox 360 . sain mingi portsu mänge kaasa ja siis ma mõtlesin , et oi , nüüd ma pean Forza Horizon 3 ka läbi nühkima , et seal on mingi 347 hooaega ja ma olen nagu mingi 23-ndas , nüüd oleks nagu piinlik pooleli jätta .
jah , ütleme niimoodi , et thank god , et on olemas Game Pass tänaseks päevaks . et sa ei pea enam väga palju seda mänge ostma , vaid sa saad ta ära proovida , kui sulle ei meeldi , siis nagu sitta sellega . sa kulutasid võib-olla 30 minutit selle mängu peale . aga jah , vanasti ütleme niimoodi , et kui sa ikka mängu ostsid , siis nagu kergelt hingas kuklasse see , et sa pead seda mängima , siis sa oled raha välja käinud ja . et nagu ainus raiskamine on ajakulu , et nagu selles mõttes see on , see on ülihea jah . jah , kui sa nüüd mõtled , kui sa võtad nagu selle rahalise kulu lahti , sest sa käid tööl , sa kulutad enda aega , sa teenid raha , sa kulutad närve . ja siis sa ostad selle mängu , sulle ei meeldi , see on nagu lõppkokkuvõttes on see nagu eriti palju raisatud aeg kui ka kõik muu . jah , hea , et ma Cyberpunki eest raha tagasi sain . aa jaa , selle eest ju anti , kahju , et füüsilise koopia eest Eestis tagasi ei antud . Mulle natukene siiski meeldis lõppkokkuvõttes . ei , mänguna ta iseenesest oli täitsa hea , lihtsalt see , mis algul lubati , ta ei olnud seda . Seda küll , nagu rollimänguna oli ta täiesti väärtusetu . ei , ta ei ole . sihuke avatud maailmaga . Shooter on ta . ja ma räägingi , et ta on selles mõttes ta on väärtusetu , aga kui sa mõtled seda kui avatud maailmaga shooterit , mis on täis hästi naljakaid glitch'e ja bug'e , siis ta on jumala normaalne . Minul on see põhimõte , et ma ootan , kuni tuleb välja see kõige viimane reliis , kas mingisugune , noh , nad ei saa elu seest Game of the Year edition'it välja anda , selles mõttes nagu . You can fuck right off with that one . aga see tuleb , usu mind , see tuleb , sa saad paari aasta . Yeah, watch them try . et täitsa võimalik , aga kui tuleb see complete asi , siis ma tõenäoliselt ostan selle mängu uuesti , aga mul oli nagu kuidagi väga suur põhimõtteline  plokk , et ei , ma ei ole nõus , et see mäng ei ole väärt seda raha . et ma lihtsalt tahan näha , mis nad DLC-dega teevad ja minu kõige suurem hirm on see , et mingid lubadused lähevad tasulise DLC taha , mis on . See oleks nii halb , aga . see on põhimõtteliselt see buy us , fuck you . jah . Pufu , väga hea . Pufu . Rääkides katkistest ja halvasti jooksvatest mängudest , siis me Allaniga proovisime Switchi peal Apex Legendsit . See on kohutav rämps , aga miskipärast Allan siiamaani mängib seda . see , parandan sind , ta ei ole katki , ta töötab . okei , ta töötab jah . lihtsalt väljanägemine ja kaadrisagedus ja üleüldine tunnetus tänu sellele on lihtsalt . jah , kahjuks nii on , aga selles suhtes sa ei tohi mängida Nintendo Switchi peal selliseid mänge selle eelaindusega , et ta jookseb nagu Xbox Series X-i või mingi PC port . et ta on nagu , põhimõtteliselt võtta seda , et sa mängid tahvelarvuti peal seda mängu . seal on ka teoseid , mis jooksevad stabiilselt . jah , aga jätkuvalt , ta on ikkagi , põhimõtteliselt on ta arvutimäng ja ta on väga nagu , ta nõuab siiski palju ressurssi , mida Switchil ei ole . ja no siin on see , et I can see both sides of the argument siin , selles mõttes , et ühest küljest on see , et inimene peab arvestama , et noh , see on Nintendo Switch , on ju , ja et tal on teatud noh , et see ei ole kuradi i9 sul seal Switch'is . aga teisest küljest , kui inimene on mänginud Apex Legendsit , siis on teatav , see peab olema ka nagu arusaadav , et sellel inimesel on selle mängu jooksmise kohta teatavad eeldused . et kui ma mängin nagu Switch'i peal Apex Legendsit , siis ma eeldan seda , et nagu mu frame rate on nagu hea . otse loomulikult siin nagu minu arust ei ole siin kummalgi poolel õigus väga , et väga palju ma olen kuulnud seda , et noh , et nagu see , et noh , et sa kogu aeg mängid seda ikkagi seal peal , siis mina olen kuulnud ka seda argumenti , et because it's on Switch . et nagu ma saan selle Apexi fix'i kätte kuskil mujal kui oma kodus istudes näiteks , või siis noh , näiteks nagu oli see Warframe või noh , mis iganes . sest et nüüd on kõik asjad on Switchi peal olemas minu arust nagu vist . et nagu mõnes mõttes ma ikkagi tahaks nagu selle ikkagi nagu lõpetada selle mõttega , et noh , teatud eeldused , kuidas mäng jookseb , ikkagi inimestel on , kui nad on seda mujal platvormil . jaa , vaata , mul on lihtsalt see teema ka , et ma olen selline kapi masohhist , et mulle nagu meeldib näha , mis on nagu kõige sitema riistvara peal võimalik nagu saavutada .
et ma , noh , ma tahan lihtsalt seda kogeda . Et selles suhtes , et jah , ma nagu ei eeldagi seda , et oh , jess , ma saan mingi 120 FPS-i sealt kätte , aga ta ideeliselt on tore , aga jah , nüüd , noh , okei okay, , tänaseks päevaks on ta mulle uninstallitud , siis ma lõpuks mõtlesin , et ei , aitab . Switch on ainus konsool , mida ma olen mõelnud , et võiks osta , ainus . Et mitte , ma olen elupõline PlayStationi inimene olnud täpselt nii kaua , kuni nagu viimane kirstu nael oli Gamepass . Sest et siis on nagu see , you know what , Sony , I'm sorry . This relationship is not gonna work . ei , täpselt seesama asi oli mul , kunagi sõbralt ostsin Xbox'i ära , noh . ma olin alati see , et kes ütles , et nagu Xbox'i mehed nagu minge puu taha ja pange ennast põlema enda konsooliga . Kui see baseerub esimesel Xbox'il , siis ma olen nõus , sest esimese Xbox'i pult oli täpselt selline tunne , nagu sa mängiksid teise inimese peaga . põhimõtteliselt küll , jah . lihtsalt nagu see oli nii loll pult . Aga üleüldiselt . Nad tegid selle korda õnneks , nad lasid uue versiooni välja kiirelt . aga siis , kui ma nagu saingi selle nagu Gamepassi , siis mõtlesin , et vaatasin enda PlayStation 4 ja mõtlesin , et kuule , et aga hea , midagi hea ka nagu sinna . selles suhtes , et reaalselt mulle hakkas Xbox sellepärast meeldima , et kuna ma nagunii 90% juhtudest mängin multiplatvorm mänge ja kui ma saan neid kuutasu eest mängida , siis nagu why the fuck ma pean maksma 70 eurot mängu eest , kui ma saan selle põhimõtteliselt tänaseks päevaks day one saan juba Gamepassis 13 euroga kuus . Gamepassiga on , ma absoluutselt jälestan Microsofti , sellepärast et mul on Xbox äpp arvutis , mis läheb mul Autoruniga käima , ma kogu aeg unustan selle välja lülitada . ja nii kui ma arvuti käima panen , esimene asi , mida ma oma monitoril näen , on Gamepass is not available in your region . ehk VPN tuleb jah sisse panna , jah . ja siis on konkreetselt nagu , see ajab mind nii närvi , lihtsalt nagu why are you doing this to me ? aga ma olen ma nagu kogu aeg kogun hoogu , et ikkagi see asi ära teha , et saaks ka mängida mänge nagu kuutasu eest , tundub nagu mõttekam . No muidugi arvuti puhul ma ütlen sulle ausalt , et ma olen seda proovinud ja arvuti kogemus on täiesti kohutav . See Microsoft Store arvutis kui ka Xbox'i äpp . Ma tean . pange põlema see . ma tean , seda Microsoft , oh my god , ma olen nii trigger praegu , mul tuli see kõik meelde . lihtsalt see , mismoodi need asjad ülesehitus on , see , et sa pead nii , logi nüüd siin sisse , okei okay. . siis ta avab brauseri , siis ma ei saa aru , miks see in , okei okay, , ma login brauseris sisse . Siis ta avab brauseris uue akna , kuhu sa pead veel omakorda sisse logima . ja siis kõik need , sul on nagu nii palju , et ma Microsoftis , ja see üllatab mind . firma , mis tegi Windowsi . I guess they love Windows , sest et mul avaneb uus aken iga asjaga ja ma pean kogu aeg tegelema mingisuguse asjaga , et . see on mikromanageerimine . just , see on nii absurdne nagu , et täiesti kohutav , kas Microsoft Store , kas neil on mingisugune see , issand jumal , äkki on unofficial support , äkki on tehtud sellele GOG Galaxy'le . et ma saan launch ida Galaxy'st nende mänge , sest et see oleks super win . Jään vastuse võlgu seda . see on hea küsimus , jah . minu meelest vist ei ole , sest ühe korra , kui ma kas Gears 5 äkki proovisin GOG-ist launch ida , siis ikkagi avati mulle see Xbox'i äpp . ma igaks juhuks kontrollin seda kohe , sest et need tavaliselt , et on GitHubis on üleval , aga ma vaatan . aga jah , üldiselt noh , ütleme ikkagi see , et kui sul on nagu valik , et kas sa paned kogu aeg niimoodi pappi sinna uue mängu alla või sa käid selle tüütu kadalipu läbi , siis ma pigem eelistaks seda tüütut kadalipu läbida , kui see , et iga mängu eest nagu raha välja käia . ja neil on Xbox Live'i tugi on olemas , aga aga ma ei tea , kas see on see päris vot siin on juba tänaseks päevaks see , et sul on arvuti peal Microsoft Store , sul on Xbox'i äpp ja vist oli ka eraldi Gamepassi äpp . ma ei tea , võib-olla nüüd nad on selle kokku liitnud , aga vahe ei see... minu arust nad just suur teema oligi see , et nad tõid lahku selle . oi issand nagu lihtsalt
nimekiri halbadest otsustest on segi aetud selle nimekirjaga headest otsustest nagu lööme kõik laiali. Ei, ma mõtlengi nagu selles suhtes, et sa saad ju põhimõtteliselt seda UI osa saad ju emuleerida arvuti peal ka, sest lõppkokkuvõttes Xbox on ju siiski kindlate spekkidega arvuti sul. Just, jah. Et tee lihtsalt see nagu integratsioon, et sul on, noh, kuna Xbox ju jookseb tegelikult Windows 10 peal, küll Windows 10 core, aga nagu põhimõtte kui selline jääb samaks, et tee lihtsalt see integratsioon, et sul on läbi ühe appi, sa saad kõiki teha, mitte see, et läbi kolme appi pead mingid asju alla laatima. Kas seal vähemalt see võimalus on, et neil on vähemalt UI-l see lahendus, et sa saad, nagu Steamil on see big picture mode, et ei. Sa saad... lihtsalt kari idioote, nagu, sorry, Microsoft, wake up, lihtsalt nagu the most basic of things, emuleeri mulle konsooli UI palun ja siis on ta lihtsalt, ja ei saa aru, okei. Okay. Sest isegi telefonil nad suutsid nagu mind tõsiselt närvi ajada selle jaoks, et mul oli, noh, ma osalesin kunagi sellel xCloudi beta testimisel. Selle jaoks ma pidin tõmbama storist eraldi selle APK alla. Okei. Okay. Läks aeg mööda, kui see nagu nii-öelda siis avalik beta tuli. Siis oli see, et tõmba Game Pass jääb. Okei, okay, tõmbasin selle alla. Noh, isegi läksin seda teed, et ma muutsin enda Google'i selle Google konto regiooni ära UK peale. Okei, okay, noh, sain mängida. Ja siis tuli teada, et by the way, nüüd meil on veel nagu kolmas app. Läbi mille sa saad xCloudi mänge mängida. Täielik bloatware. Et see oli ikka nagu klassika. Siis nad põhiline oli see, et nad tõmbasid veel, algul oli hästi hea, oli neil see Xboxi rakendus oli, et sa said telefoni kaudu ka seda Microsoft Store kasutada. Ja selle nad lõikasid üldse välja. Jah. See telefoni app on nii nukker praegu. Ma vaatan just... Telefoni appis sa saad tänaseks päevaks teha, sa saad vaadata enda achievement'e, sa saad läbi app... saad või? Jah, mingis osas, aga mitte kõiki, selles suhtes sa yes. saad viimaseid mingit viite äkki vaadata. Ära anna mulle võiks lootust, ma just mõtlesin, et sellest on äkksile natukenegi kasu, aga praegu siin on sõbralist. Seal on ainsaks kasu teguriks ja... on see, et sa saad läbi appi saada endale mängu Xboxi installima panna. See on isegi okei. Aga seda pead ka läbi VPN-i tegema, kui sul on UK konto. Kõige kasulikum selles appis on see, et sa saad otse alla laadida telefoni neid klippe ja pilte, mida sa salvestanud oled. Aga ilmselt varsti on see selline app, et sa panete käima. Hello and welcome, click here to exit. Lihtsalt juba. See on nagu see raha kasva, kui sa paned mündi peale, siis see käpp tuleb ja teeb kaane lahti ja läheb uuesti kinni. Oi, blin. Ühesõnaga, see oli Apex Legends Switchi peal. Ta on aksepteeritav kogemus. See oli, that was the whole talk. Need olid mängud sel nädalal, enne veel kui uudiste juurde liigume, siis meil on YouTube'is olemas selline nupuke nagu join, sinna peale vajutades saate meid toetada ja siis juurde pääsu meie mustale materjali lee, sinna on juba praegu vajutunud Kadri, Mihkel ja Heiki, aitäh teile. Level1.ee, sealt võite leida jätkuvalt Lauri Jakusa Like a Dragon arvustuse. youtube.com/level1e, sealt võite leida meie eelmise nädala Super Mario video ning sel nädalal jõudis sinna Hitmani esimene elusive target, Hitman 3 oma ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 18. märts Cartel Tycoon Steam Early Accessis ja Neurotech PC ja Switchi peal 19. märts Can't Drive This, PC, PS4, PS5, Xbox One, Switch ning Plants vs. Zombies Battle for Neighborville Complete Edition Switchi peal. 23. märts on selline asi nagu Tunch, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. 24. märts jõuab Tales from the Borderlands Switchile ning Paradise Lost PC, PS4 ja Xbox One peale.
ja 25 märts Dandy Ace PC peale, Black Legend PC, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X, S ja Switch ning Crash Bandicoot On The Run jõuab Androidi ja iOS-i peale. Jesus Christ. Püha taevas. See on hästi palju. Seda on hästi palju. Sa jätsid sellega Heidese, Heides tegelikult on ametlikult väljas, lihtsalt füüsiline koopia tuleb ka 19 märts. Seda nimekirjas ei kajastatud, seda mida ma kasutan tähendab. Aga kui me juba tulemisest rääkisime, siis saame lõpuks ometi jagada seda head uudist. Kahju, et Ragnarit täna siin ei ole sellepärast, et Outriders jõuab Xboxi Game Passi. Aga ta loobis meile siis kaikaid kodarates, nii et me saame täna nagu seda joovastust lihtsalt täie rinnal välja anda endast. Jah, me saame nautida seda. Lõpuks ometi midagi positiivset. Aga see on väga positiivne, sellepärast, et Outriders ei ole kohe kindlasti selline mäng, mille eest sa tahaksid täisraha välja käia. Samast on selline meelt lahutav rämpsmäng. Nagu sõike nauditav rämps. Ta on, garbage. Ta on nagu Division 2, et ta on hea mäng, aga uuesti ei ostaks. Seal on see, minu mõelest seal on see loot ikka nii peetis, kui lähegi olla saab, kõik on kole ja inetu ja see, isegi kui need numbrid on head, siis sa ei taha neid. Nii on. Aga ei, mulle nagu, ma nüüd võitsin, tegelikult jah, nädala vahetsel ma võitsin Outridersi temaga Xboxil ette, kura. See tekitas tunde, et see on nii hea mäng, aga samast on nagu nii halb mäng. Tahaks seda mängida, tõsiselt ma tahan seda mängida, aga ma ei taha sellest raha välja käi. Mina nägin Twitteris kirjutas Jim Sterling selle mängu kohta. Ta lihtsalt, ma ei tea, kui palju mänginud ja siis ta ütles, et kui mu käest küsida, kas see on hea mäng või halb mäng, siis ma ei oska sellele küsimusele vastata. Suht, jah? Jah, niimoodi ta on. Ta on meile lahutus. Täiesti ja sellised täiesti rumalad otsused, sul on mingi siuke pisikene auk ja siis tuleb katsiin sellest, kuidas see tüüb sellest august üle hüppab. Need on sellised mina nägin seda, et nende katsiinides on emuleeritud seda handheld kaamerat. Mis tähendab seda, et kõik cutscene'id on niimoodi, et selles mõttes, et see on stiilina, see mulle nagu meeldib tegelikult, sest et näiteks Hideo Kojima, kui võtame näiteks tema Metal Gear Solidis kasutati, viiendas osas aina kasutati seda ja see töötab väga hästi, aga kuidagi nagu Outrider siis oli nagu see kõlab nagu ableist nali, aga nagu selles mõttes mul oli sükkuna tunne, et kaameramees on Michael J. Fox. Et nagu selle asjaga on mindud nagu nii liiale, et mina olen see mängija, kellel reeglina motion sicknessit ei teki. Mul tekib motion sickness siis, kui ekraan väriseb hästi palju. Või siis, kui FOV on üli madal, siis mul hakkab natukene halb. Ja ma vaatasin Twitchist mingit cutscene'i ja mul oli nagu see, et ta on ikka natuke palju risk. Seal on küll seda selle nii-öelda stilistilise valikuga tuleb meelda, et jätkuvalt mulle meeldib järjekordne selline rämps mäng Kane & Lynch 2, kus nad emuleerisid seda sellest räpast YouTube stiili, neil olid mingid loading screenid olid ka, kus sa kuridi bufferdamise logo käis ekraani peal, sellega tuus. Aga Xboxi teemadel saame pisut veel jätkata, sellepärast, et nüüd on see ametlikult lukku pandud, et Bethesda ja kõik Zenimax Media studiod kuuluvad Microsoftile, siis nad rääkisid sellest, rääkisid natukene Bethesda mängude tulevikust, sest kuskilt jäi silma see, et kõik need eelnevad kommentaarid, mis jäid selliseks
umbmääraseks , et mis saab Bethesda mängudest , et kas nad on eksklusiivid või mitte , et . et nad ei saanud nagu otseselt kommenteerida , sellepärast et see tehing ei olnud , olnud veel lõplik . igatahes nüüd oli suur selline nii-öelda ümarlaud ja siis öeldi , et . suurem osa Bethesda mängudest on tulevikus eksklusiivsed nendel platvormidel , kus on Gamepass . see on suurepärane power move mm-hmm. Sest et Spencer põhimõtteliselt viskas totaalselt praegu kinda Sonyle näkku ja ütles , et . meil on platvorm olemas , te lihtsalt peate seda enda platvormil , või noh , et meil on Gamepass , pakkuge seda oma platvormil mm-hmm. see on täiesti mm-hmm. geniaalne samm . selles suhtes , et ta ju tegelikult otseselt nagu ei ole sihuke . noh , ta nagu otseselt ei piira seda platvormi põhiselt , vaid ongi see , et meil on teenus olemas , tahad seda , võta oma platvormi see kasutusse ja nagu pole probleemi . aga see ümarlaua saade kui selline oli küll sihuke , et mul tuli päris jahu uni pärast . see oli ikka , see oli igav . aga vähemalt . no eks see ei olnudki mõeldud selleks , et promoda mingeid uusi asju . ma pigem nagu tahtsingi teada saada , mis neil nagu edasised plaanid on . aga neid väga ei jagatud siiski . no edasised plaanid olid need , et Xbox'i Gamepassi jõudsid 20 . senimaks meediamängu mm-hmm. , seal on siis erinevad Elder Scrollsid ja Dishonoredid ja Wolfensteinid ja Doomid ja muud pudi-padi . ning siis see Xbox FPS boost , mis algselt oli praegu 4 mängul , nüüd jõudis ka 5-le nii-öelda senimaksi mängule mm-hmm. . ühtlasi sinna jõudsid , et need olid Dishonored , Fallout 4 , Fallout 76 . ja siis need ülejäänud kaks , mis . Skyrim ja siis Fallout 4 ma ütlesin , aga see . jah , see viimane mäng , Prey . Prey oli see mäng mm. . Mm-hmm. kui suurepärane , et nagu lõpuks ometi on võimalik mängida . Fallout 4 niimoodi , et kõrge frame rate ei lõhu mängu ära . et selles mõttes , kui kuulajad ei tea seda , et siis tegelikult millegipärast veel Fallout 4 tuli välja sellisel kujul , et . selle mängu in-game physics on seotud selle mängu frame rate'iga . Skyrimis oli väga suur probleem see , et kui sul ei olnud 5 sinki peal . et siis konkreetselt ja sul on 144 hertsine monitor näiteks mm-hmm. . siis sul lendavad mammutid lihtsalt  õhku järsku , sellepärast et in-engine'is nende see physics , ma ei tea , kas mingi asi saab multiplied , aga põhimõtteliselt . Nad on maa peal , värisevad ja siis trigger ib ragdoll ja ta lihtsalt lendab laksti ülesse taevasse . sellepärast mul Skyrimis need giant'id panidki vahepeal ka taevasse lendu mm. . see on põhimõtteliselt , seda peab fix ima , kas on olemas mood , selle jaoks on plugin , mis mm-hmm. teeb Bethesda engine'i korda . see on nii pöörane , ma seda ütlen , see on väikene DLL plugin , mille sa lihtsalt peale laed nagu mm-hmm. Muidugi sul on vaja script extender'it selle jaoks , aga see on easy fix mm-hmm. Või on lihtsalt see , et sa pead cap ima oma frame rate'i vist 60 peale . jaa , aga samas Skyrim ja Fallout 4 ei ole väga mängud , mis vajaksid 120 hertsi nii-öelda või noh , FPS-i siis . et see , selles osas ma arvan , et need ei annaks mitte midagi sulle juurde , sest nad on ikkagi üsna slow-based rollid . Sure , ma saan aru , ma saan sellest väitest aru , aga põhimõtteliselt siin , minul ei olnud seda probleemi never ever , sest mul oli 5 sync peal mm-hmm. aga probleem oli selles , et ma ostsin endale monitori , mis on 144 hertsi mm-hmm. ja siis oli kohe I'm gonna match your frame rate to that ja siis mu mäng oli kohe puruks mm-hmm. ja siis ma pidingi nagu konkreetselt Nvidias cap ima seda asja , kuni ma selle fix'i leidsin mm-hmm. ehk kui kellelgi on nagu see monitor , mis nagu davai , ma lükkan sul Skyrimis ka FPS-i ülesse , siis seda peab piirama või fix ima . jah , samas ma sain aru , et see Xbox'i FPS boost on . Fuck , selline tõsiselt veider , et see otseselt nad ei muuda mängu koodi . aga nad kuidagi siis selle Xbox'i riistvara ja tarkvaraga
tekitavad sulle selle illusiooni, et sul on 60 FPS mäng. See siis nagu soap opera efekt või nad troivad? Ma ei tea, põhimõtteliselt nii palju, kui ma sellest jutust aru sain, kui sellest Watch Dogs 2-st räägiti, et Watch Dogs 2 puhul vist pidigi olema see, et sul in-game FPS jääb 30 peale, aga sulle nagu tekitatakse mängijale, tekitatakse telerile 60 FPS. Huh. Nii palju, kui ma oskan sulle öelda, siis näiteks ma olen teleri, tänapäeva telerite puhul olen ka seda teinud, et kui sa võtad game moodi maha, siis televiisor ise üritab hakata sul mängu frame rate'i kuidagi sujuvamaks tegema. Destiny puhul oli seda kõige parem näha, sest algupäraselt Destiny oli 30 FPS ja siis ma kogemata võtsin selle game moodi telerist maha ja ma sain väga ebastabiilselt sujuva pildi, nagu oleks peaaegu 60 FPS mäng olnud. Okay. Et ilmselt seal mingi siuke tausta renderduse asi käib, et kuidas see tekitatakse. Ma nii tehniliselt ei ole veel sellesse süübinud. Aga tundub huvitav igas. Siis peab tegema. Jah. Siis peab selle välja selgitama. Kurat, jälle peab juurde õppima asju. Absoluut. Ja. See on halb ikka. Kuna me juba peatusime Xboxil ja erinevatel tehnilistel täiendustel, siis siin viimaste päevadega on tekkinud tegelikult rodu mänge, mis on saanud selliseid olulisi uuendusi. Üheks on Overwatch, mis on siis saanud selle ametliku Xbox Series X toe. Outer Worlds jookseb nüüd 60 kaadrit sekundis. Breakfast sai just täna vist selle 4K ja 60 kaadrit patchid ja värgid. Uh-huh. Siis räägitakse, et Batman Arkham Knight miski pärast saab ka paremaks. Arkham Knight oli nüüd see viimane, eks? Ja see oli see viimane, kus sa sõitsid selle Batmobiiliga ringi. See ei olnud nii hull, kui inimesed arvavad. Ma ei tea, iseennasest võiks ju, miks mitte? See oli ju üsna ka õnnetu avapauguga mäng, et... Jaa, aga ta oli PC peal õnnetu. Okay. Konsoolidel ta jooksis suht hästi minust. Mm-hmm. Mäleta küll, et oleks mingit probleemi olnud. No, ja PC peal ja oli ta täielik läbikukkumine sellepärast, et seda portis mingisugune põhimõtteliselt... Ma ei tea, Warner Brothers vist leidis mingi firma, mis oli see Down the Street ja nad portisid selle ära ja nagu nad ei portin, nad lihtsalt tegid niimoodi, et klaviatuuri eir töötakse, aga nagu põhimõtteliselt selle eestel või. Okei. Võt, natukene tehnilisest teemast edasi liikudes, siis aastal 2019 ilmus selline mäng nagu Devotion. Üksikisiku vaatas õudukas Taiwani studio Red Candle Gamesi poolt loodud, aga kuna seal oli ära peidetud või nagu nii-öelda sisse jäänud üks nali, mis viitas Hiina presidendile ja võrdles teda Winnie Puhhiga, mis Hiina presidendile üldse ei meeldi, siis sai see sellise vastukaja osaliseks, mille tõttu nagu Steam otsustas mängu poest maha võtta. Eelmisel aastal või oli selle aasta alguses ütles Koog, et kutid meie võtame selle mängu enda poodi, siis kui mitmed mängurid olid Koogile sõnumeid saatnud, et nad on sellesse otsuses pettunud, siis Koog ütles, et heakene küll, me ei võta seda mängu enda poodi. Ja nüüd lõpuks ometi 2 aastat hiljem on Red Candle Games avanud enda kodulehel poe, kus saab osta siis nii Devotionit kui ka nende eelmist mängu Detentionit ja siis mõlema soundtracke ja kõik on DRM vabad ja ja Go Nuts. Väidetavalt üks väga hea õudukas. Tekitab küsimuse minul muidugi see, et miks Steam me kõik teame, kui olukord on Hiinas ja selles mõttes, et miks Steam selle mängu maha võttis, võttes arvas, et Steam on USA ettevõte ja neil on nagu see veid selline, neil on First Amendment right seda mängu peal hoida, et nagu kas tõesti Hiina overlordide push oli nii tugev. Tead, seal vist on see ka, et ju Hiina on hakanud veids lõdvendama seda mängu teemat
üleüldiselt ja Steam vist on ju üsna edukas ka Hiinas hetkel. Jah, jah. No ilmselt siis on, jah. No siis on Chinese Overlord põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt küll, jah. Nagu ma aru saan, siis neil on olemas nüüd vist Steamil on Hiina release ka. Jah. Nagu Hiina specific, et selles mõttes. Siis on loogiline, jah. Ja, sest ma usun, et Hiinast ikkagi tuleb päris korralik raha neile sisse tänaseks päevaks. Mitte, et Gabeil seda... Nagu igale poole. Oleks. Meil ei ole mitte kunagi õigust öelda, kui palju kellelgi raha vaja on, vaata. Kade võib alati olla muidugi. No, jah, tüüpiline eestlane ongi kade naabri peale. Kadedaks võibolla teeb ka näiteks asjaolu, et Loop Hero ehk siis mäng, millest me enne rääkisime, neil on läinud nädala ajaga väga hästi ja praeguseks on müütud juba 500 000 seda mängu tiimis. Väga hea. Super worth it. Mm-hmm. See on täiesti ära teenitud ja täiesti asja eest. No täpselt samamoodi nagu Valheim ka selles mõttes, et minu etteheited Valheimile on millised nad on, aga nad väärivad need numbrid täielikult. Mm. See on hea, nagu, hästi äge. Kohati jääb nagu tunne, et inimestel on veits nagu nendes kolmika mängudest veits kopees, et tahaks nagu midagi lihtsalt, lõbusat ja töötavat. Midagi sellist, mis on hingega tehtud. Ja. Et indie mängu... Veits on muidugi see teema ka, vaat, et selle aastal ei ole väga nii-öelda neid tuuri pauke olnud veel. No, seda küll. Tundu ka nagu, et niivõrd massiivse kaliibriga mänge tuleb täna. No vahepeal ju võib jalga ka puhata, et ei pea kogu aeg väldrast neid saelaudu tulema. Et... Ja me oleme juba aastat küsinud, aastat kus saaks puhata. Ja. Mina ise ootan väga seda, mis peakski nüüd varsti vist juba. Mina ootan väga Mass Effecti re-release'i. See tuleb mai kuus nüüd, vist 14 mai oli äkki või? Sest et minu arust Mass Effect on kõige parem frantsiis. Andromedat ei ole olemas selles mõttes, aga minu arust on Mass Effect kõige parem mängu frantsiis, kõige parem nagu world, mis on loodud videomängu jaoks. Et ma loodan, et ma saan seda nüüd mängida uuesti tervikuna jälle, sest et see mäng on äge ja mulle kogu aeg tuletatakse meelde, jaa Märt, aga see ending oli ju nii halb. Ja ma pean olema nii nohik ja ütlema seda, et you know what, but Mass Effecti puhul ma ütlen seda, et it's all about the journey. See lõpp võib halv olla ja ma saan aru selle lõppu kirjutas siis, mis selle jobu nimi oli, Casey Hudson, et nagu ma saan aru, et tema originaal ending vist liikis ja siis ta oli hullult närvis ja vihane ja siis ta kirjutas vist uue lõppu mingi creative tiimiga hästi kiiresti ja siis ta otsustas, you know what, let's shit on everything. Ja lihtsalt tegi selle kolme värvi lõpu, et mina ise nagu, ma kahtlen, et see juhtub, aga see oleks ülipoolsi muu, kui nüüd BioWare ütleks, et tavai, teeme nüüd niimoodi, et mängul on ainult üks lõpp ja siis me saame selle peale ehitada järgmise Mass Effecti. Boom! See oleks äge, see oleks poolsi ja see oleks õige asi, mida teha. Jah, ise asi palju BioWareil sel sõna õigust on, et... Sure. Et isenesest... Või alles seda tiini. Ja, et BioWare kuni põhimõtteliselt Mass Effect 3, siis oli minu listis alati siuke nagu top RPG tootja, siis tänaseks päevaks enda Anthem ja muu pasaga on ta nagu kuskil seal isegi allpool lähti. Ja. Et ma loodan, et see remaster nii-öelda paneb taas uskuma mind BioWare'i. Noh, siin on muidugi vaja sellega kohe arvestada, et nagu neil on hästi lihtne projekt, sest et nad lihtsalt remasterid, et nad ei pea kirjutama uut mängu, nad ei pea uut storyt tegema, et siin on nagu selles mõttes, et seda, kas BioWare ei usalda teaspidi, et ilmselt näitab see järgmine Mass Effect. Või siis, mis, oota, neil oli ju Dragon Age 4, oli iga vist töös, oli 4. Ja millel thank God tänu Anthemile lõigatakse multiplayer totaalselt välja, Jesus Christ. See oli päris huvitav üldse valik, et nad tahtsid sinna seda keevitada. Jah, no see on täiesti, ma tahaks EA's lihtsalt, ma ei tea, keegi peab selle EA-ga midagi ette võtma, lihtsalt sinna võiks minna üks inimene kohale, kes päriselt videomänge mängib, nagu, ja siis ütleme, et we don't want this, et noh,
see on jah. No näed, nad nagu täna Anthemile ja veits ju Jedi Fallen Orderile on aru saanud sellest, et see multiplayer alati ei päde. Kus juures? Mul ei ole mitte midagi, millega seda tõestada, aga ma totaalselt keeldun uskumast, et EA on võimeline õppima. Totaalselt. Nad on, ma olen täiesti kindel, et Jedi Fallen Order tuli välja ja see review tulid head ja kõik läks hästi, see viimane oli, see Squadron, see ka täpselt samamoodi, kõik ütlevad, ei, väga hea mäng ja single player, see on äge ja see on tore ja et nagu selles võttes ja siis EA execid on mingisugune, see on fluke, see on mingi outlier, see on tegelikult inimesed tahavad mängida multiplayer mänge. Nagu täiesti veendud. Mm-hmm. See on nagu see, et sa lähed, tänasel päeval sa enam pubisse ei lähe, et aga noh, oletame, et sa lähed pubisse ja siis mingi purjus vend nagu lihtsalt hakkab sulle pohult jooka ostma, ütlen, et ma tean, et sa lähed seda juua. Joo! Jah, absoluutselt. Ja siis pärast on vihane, kui sa keeldud kõik selle tema ostetud jookidest. Sulle nii palju neid... You will feel pride and accomplishment. Sul on nii palju neid erinevaid edukaid single player mänge, aga siis EA võtab ikka, ai, aga nagu FIFA vaata, nagu teenib roppu moodi raha. Sa mõtled FIFA töötajad, kes müüvad eraldi mingisugused asju salaja või? No nemad teenivad ka väga hästi raha. No. Täiesti perses lihtsalt. See oli päris naljakas. Ja... Ütleme niimoodi, et EA puhul... Mingi... EA puhul näiteks, mis see viimane Need for Speed Hot Pursuit'i remaster, tõsiselt nagu palun tehke lihtsalt vanadest mängudest remasterid. Teil on nagu back catalog on nagu nii suur, et tehke lihtsalt treige nagu remastereid. See on nii crazy, et EA ainus asi, mis te peate tegema. Te tegite kunagi häid mänge. Laske nüüd uuesti välja lihtsalt. Yeah. The story of the two. No. Aga siis need saavad ka lõpuks otsa, siis sa pead ikkagi leppima sellega, et nad teevad Need for Speed Paybacki remasteri. Ai, ei, palun ei. Ei. Need for Speed oli ka kunagi hea mäng. Jah. Noh, tähendab see Hot Pursuit remaster ongi see viimane, mis oli hea. Kogu aeg käib, või no mitte kogu aeg, aga aega ajalt käib kuskil sahinatest läbi see, et EA nagu põhimõtteliselt ei ole ära unustanud seda, et Bad Company inimestele väga meeldis, aga nad hoiavad seda mingiks nagu selliseks kriisijuhtumiks, et kui nagu uus Battlefield totaalselt perse keeratakse või mitte keegi ei osta, siis ütlevad, okei. Tai, Bad Company 3, nüüd me tõmbame nagu selle emergency klassi, kui reeti lõhki. Täpselt, neil on seina peal on nagu fire switch, siis sel kõrval on see Bad Company. Ja. Okei. No, Battlefield 5 oli ka rõve kõnd. Nagu... Kogu selle Battlefield 5, kuna ma ise ei mängi, aga ma nagu hoian nagu sõrme alati nagu pulsil sellistel mängudel, sellepärast, et mulle väga meeldis vaadata siukest streamerit, kes nüüd mängib koodi ja ma olen oma huvi kaotanud nagu Dr. Disrespect, siis mulle väga meeldib PR kui kontseptsioon ja mulle meeldib PR rohkem vaadata, kui see mängida. Ja kuidagi selle Battlefield 5 puhul mind üllatas kogu aeg see, et nende PR osa oli nagu äge, aga millegi pärast nad lasid põhimõtteliselt nagu selle nii hilja välja ja see tuli kuidagi nii veidral ajal, et põhimõtteliselt vanaema sureb ära ja siis hakkad talle kampsunid kuduma veel nagu. Mm-hmm. Et see on nii kummaline nagu, kuidas nad tegid selle valiku. Ja enne matusid nagu... tõmbad veel selle kampsuni selga. Ja. Hei! Vanaema, ma sain valmis selle. Ja, vaata, mis ma tõin sulle. Aga ei, ütleme niimoodi, et miks ma nagu päris tõsiselt soolan selle Battlefield 5 puhul on see, et sealt nagu igate pidi kuvab seda EA pohuismi selle mängu osas läbi, pluss see, et sa teed nagu üli suure kaardi ja sa teed selle nagu nii kirjuks, et nagu teisi mängijad on kohati üli võimatu näha. Ja siis ongi sul see, et sa lihtsalt põhimõtteliselt kõik hakkad mängima snaipritega ja siis istuvad seal kuskil põõses ja ootad kuni mõni loll mööda jookseb. Ja seal on nagu see issue, et kindlasti on mingisugune inimene, kes ütleb, jah, aga see ongi, see on realistlik, et ei olegi näha, sõjas ei olegi alati näha. Ma ei taha mängida nagu... realismi, ma tahan mängida.
et nüüd me jõuamegi nagu sinna, mida ütles Sakriel ühes oma streamis, on see, et realism is never an excuse for bad game design. Et nagu tegelikult on see, et päeva lõpuks ma mängin videomängu ja nagu sa just ütled, et, no, et kõik mängivad snaipritega, see on puhtalt selle pärast, et ei ole näha korralikult, mis tähendab, et meta muutub, mis kui meta on läheb teises suunas, kui ta peaks minema, kui ta võiks olla, siis on probleem, millega on vaja tegeleda. Sest ütleme niimoodi, et vanasti Battlefield 3 ja Bad Company multiplayeri alla sai ikka nagu ämbrite viisi seda nagu lihtsalt jõhralt mängitud, et see oli nagu müstika, sest see mäng toimis, ta nägi väga hea välja ja see kaardi nagu ülesehitus oli perfektne. Jah, selles suhtes seal oli ka neid snaipritega tölle, aga sul ikkagi nagu noh, sul oli nagu see võimalus sellest situatsioonist välja tulla. Sul oli nagu punkte, kus sa said hiilida sellest jopust mööda ja ta nagu selja tagant vagaseks lõpuks teha. Ma kirjutasin endale notepad üles selle väljendi. Ämbriti viisi mängida. Esimest korda elus kuulisin, ma hakkan kasutama seda. Oi, blin. Ma tahtsin algul öelda oksaämbrite, et nagu oksendamisen. see muutus, jah. Down the way. Nagu you made it better. Rääkides vanadest mälestustest ja asjade paremaks tegemiseks, siis 10. märtsil kuulutati välja selline mäng nagu Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, mis on siis selline põhimõtteliselt spirituaalne järg Turtles in Time'ile, selline arkaadikas nelja mängija beat'em up, hästi värviline, hästi lustakas ja ilmub PC ja konsoolide peale millalgi selle aastal. Nüüd on see koht, kus kohas ma pean tunnistama, et ma üldiselt olen ennast videomängudega väga kursis, kas I love them. Ja nüüd oli siis see, et kutsutakse mind siia podcasti ja siis visatakse dokument, ma vaatan TMNT, ma tean, mida see lõhend tähendab, ja siis ma vaatan ja ma olin nii hyped sellepärast, et need on ühed kõige paremad beat'em up mängud, mis olid kas siis NES-i või SNES-i peal üldse, ja nüüd teha selline mäng praegu, issand jumal, tõenäoliselt ma ostan selle ka, sest et see on see, ma olen nagu legit hyped, see mulle nagu väga meeldib, sellepärast et ma võin emulaator peal need mänge mängida, aga emulaatoril on täpselt sama probleem, mis originaalkonsoolil, et tal on samad piirangud, ehk siis kui mul tuleb ekraanile kolm tüüpi rohkem, siis mul on frame rate on kohe ilusasti 23 on ju, ja siis mul on mängin seda mängu aegluubis, siis osad karakterid hakkavad vilkuma sellepärast, et hardware ei jõua järgi, et nüüd nagu modernse masinaga mängida see üks beat'em up ja can't wait. Selleks eelmisel aastal ilmunud Streets of Rage 4 oli väga ehe näide, kuidas see sama studio tegelikult sama väljaandja ja sama väljaandja kui ka studio, ma sain aru vist. Või studio oli? Studio on Tribute Games, kes tegi Scott Pilgrimi. Okei, no ikkagi Scott Pilgrim. Mis just uuesti välja listi. Et selles suhtes, et igastas see annab lootust, et see tuleb väga nii-öelda siis originaal fiiliga mäng. Lihtsalt ongi see, et sa saad teda paremini mängida. Okei, okay, cool, siis väga hea. Ma panin endale kirja Streets of Rage 4, sellepärast, et ma muidu kasutan siukest emulaatorit nagu RetroArch oma arvutis, et mängida siukseid onomänge ja Streets of Rage mulle nagu beat'em up kui genre tegelikult aga meeldib. No Streets of Rage 4 selles suhtes graafiliselt näeb ikkagi nagu tänapäeva mäng välja, aga see nagu kogu see mängu üles ehituse, see on täpselt see sama, mis on originaalidel. Mul on see, mis iganes see on see kuradi Megadrive Mini või see, et seal on see Streets of Rage 2 on ka peal ja no ütleme niimoodi, et täpselt sama fiil lihtsalt 16 bitti. Need levelid ja need värgid on ka tegelikult ju põhimõtteliselt remakeid vanadest levelitest. Jah, seda küll. Seal nagu hästi palju sukast äratundmisrõõmu.
ja rõõmust rääkides, siis viimase uudisena panin kirja selle, et Astro's Playroom, ehk siis eelmise aasta ühe parima platvormika PS5 debüütteose ja siukse suurepärase tehnoloogia tutvustaja, väga hea soundtrack on nüüd igal pool olemas streamitav platvormidel. Hea muss. Eriti see, kuidas see konsooli GPU laulab, mida ta teeb. Väga chill. Mina ootan, et Loop Hero soundtrack oleks ka ilusasti igal pool üleval, kui ta veel ei ole. Kas sa, kui sa ostad selle, kas sa Steamis ka, sa ei saa seda? Jah, aga Steami kõik need soundtrackid tulevad kaasa mingi, sa pead need Steami vist audioplayeris mängima või? Sa saad, no ta on MP3 või FLAC faili, no et sa saad teda muu asjaga ka mängida, aga jah. Thank God, siis on mõte seda teha isegi. Sest ma olen see tüüp, et kui mänguga digitaalne soundtrack kaasa tuleb, siis ma lükkan nüüd alati sellise asja peale. See ei ole telefon. Kas huvitav küsimus teile, mis oli esimene mäng, mida te mäletate, millel te panite tähele, et issa kui hea soundtrack on, et nagu esimene mäng, millel nagu, muidu ei ole üldse tähele pandud, et oh hea muusika, aga oli esimene mäng, et kurat, muss on hea. No ütleme niimoodi, et kui sa niimoodi küsid, siis võibolla kõige meelde jäävam kohe laksust oleks see sama Turtles selle, noh, mitte küll Nessi peal, vaid meie regioonile Tendi peal või mis iganes muud Hiina ja Vene kloonid olid, et Turtles 3 see siuke chip tune, see oli tõsiselt hea. Aga siuke võibolla esimene see, kus ma hakkasin nagu avastama, et oo, tegelikult nagu mängudel on nagu täiesti arvestatav siuke muusika, võibolla siis Doom 2016 äkki. Põhjus üks, seda küsin. Aga päris muusika. Jah, et see nagu päris. Miks ma seda küsin? Sellepärast, et põhimõtteliselt mul on aasta 2006 oli veel siuke mängu Gothic 3. Ja selle mänguga oli niimoodi, et see oli hästi rushitud projekt, hästi veider on aasta 2006 öelda, et mäng oli rushitud, see tähendab seda, et ta ei olnud valmis, mis on tänapäeval normaalne, aga siis ta oli päriselt katki nagu see mäng. Ja selle mängu, mul on kogu aeg seda öelnud, et selle mängu soundtrack on parem kui mäng ise. Ja siis seal on üks track, mille nimi on Vista Point, mis on niimoodi, et see on nii nostalgiline minu jaoks ja see oli see hetk, kus kohas ma hakkasin mängudes kuulama muusikat ka, et see on lihtsalt, see on selline huvitav mõtte koht, et nagu mis hetkel nagu me hakkasime nagu või noh, teie või mina nagu muusikat kui sellistesse kuulama üldse mängudes. Ma arvan, et mina panin muusikat tähele esimese asjana PlayStation 1 peal eelkõige sellepärast, et hästi paljud mängud töötasid CD plaadina, ehk siis kui sa panid ta CD mängijasse, siis ta mängis mussi. Ja siis ma kuulesin mingit ala Need for Speed Porsche soundtracki lihtsalt sellega, et ma panin ta. Ridge Racer 4 jätkuvalt PlayStation 1 parim mäng sellepärast, et ta oli fucking hea soundtrack. Mitte, et mulle nagu elu sees oleks meeldinud siuke launch techno muusika, aga lihtsalt ta oli nagu helilises mõttes ta kuidagi nagu sobis rusikas silma auku sellesse mängu. Jah. Või noh, otse loomulikult võib alati tuua Nessi pealt näite, siis esimene Battletoads, kui sa võid pausi. See juba hea. See on hea. Päris juba hea. Arvan, et ma nagu neid Tendi aegu nii väga muusikaliselt ei erista. No, ma tean, kuidas Mario kõlab, eks ole, aga üldiselt ma mängisin hästi paljusid mänge vaikuses, sellepärast, et mul oli see konsool ühendatud mustvalge kineskoobiga, mille nagu heli ei töötanud. Siis ma pidin mingi eraldi boksi külge ühendama, et see üldse nagu teleka taha saada. See oli nagu jõhker süsteem, no. Mul oli vana kineskoop telekas ja minul oli see issue, et see volüümi nuple katki ja mis ta tegi, nii kui sa seda natukene näppisid,
siis põhimõtteliselt teleka volüüm hakkas tegema niimoodi ja siis läks hästi vaikseks tagasi. Siis teeb mingisugune 5-10 minutit. Ujus ülevalt alla. Et siis oligi, et kui ma tahtsin mängu valjemaks panna, ma panin, keerasin nupu paika ja siis ei mänginud pool tundi. Mm-hmm. Just tulin tagasi, siis oli korras. Üks päev sattusin vaatama ühte, noh, siukest retroarvutite videot YouTube'is ja siis seal oli noh, kunagine see UK arvuti Spectrum, ZX Spectrum ja noh, kõik need vene kloonid, pentagonid ja muud asjad, kus noh, muidugi kui 386 olid need vanasti need speakerid olid arvutites sees, eks, kus tuli kogu arvuti heli ja siis ma mõtlen seda, et how the fuck nagu vanasti vanemad talusid seda, et sul lihtsalt lärmaski mingi 8-bit muusika nagu, mida sa ei saanud ju volüümist nagu regullida, aga see lihtsalt röögib sul kõrval. Et kuidas nagu inimesed talusid seda? Mina arvan, et üks inimkonna ajaloo rõvedamaid leiutisi tuuma või nagu aatompommi kõrval on PC speaker. Sest et see on nonsense idee. Ma mäletan, kui mingitel vanematel DOS-i mängudel kogemata panid PC speakeri järgi, siis oli noh see, et ma lähen toast välja nagu, mm-hmm. See ei ole võimalik, see on õudus. Mina mängisin enda esimese arvuti peal, milleks oli 386, mängisin kõik mängud niimoodi, Monkey Islandid ja kõik asjad PC speakeri peal, sellepärast, et füüsiliselt ei olnudki võimalik sinna kõlarid ühendada, kuna sellel ei olnud helikaarti. Ja selle ajal helikaart maksis ikkagi väga palju. Mm-hmm. Aga noh, see oligi täpselt see, siis kui vanemaid kodus jäänud, siis mängisin. Nüüd mul tuli meelda mäng, mille muusikat ma reaalselt nagu kuulasin mängides. Selleks oli Game Boy Colori mäng X-Men Mutant Wars. Arve, et kui me salvestuse lõpetame, siis ma lähen kuulama seda muusikat. Mul tuli need meloodid praegu pähe. NES-i pealt on põhimõtteliselt kaks lugu, mis on minu arust veel on väga head. Üks on sukkene nagu Jurassic Parki mäng, mis oli ikka top-down shooter. Mm-hmm. Siis selle esimese leveli see on mängis kest palju. Selle esimese leveli theme on hästi äge. See on originaalis vist võetud sukses mängus nagu Cosmic Baker, aga seal on hästi lahe käik, nagu väga äge. Selle mängu vist tegi vist Ocean ja Oceanil olid väga head lood, sest et neil oli väga elilooja nagu Jorren Tell ja Jorren Tell on teinud Robocop 3 opening theme, on täiesti suurepärane, et soovitan kõigil kuulata Robocop 3 NES, see intro on hästi äge, väga äge. Mm-hmm. Positiivne. Aga kas meil on veel midagi südamel? Nagu videomängudega seoses võibolla ei ole. Mul on nagu muidu võibolla on hästi palju, aga ma ei tea, kas teetest oma rääkida. Sa võid, meil on vaha mikker, sa võid nüüd rääkida. Ja. Me oleme absoluutselt igasugused teemasid arutanud siin lisaks videomängudele ja. Saates. Me oleme väga poliitkesksed. Siis me oleme kõik muud elust enesest. Ei, teemad, mul, mis vähegi vajavad. Ega vist ei ole. Ma arvan, et mul ei ole veel midagi sellest, mida tahaks nagu rentida. Et meil nagu teemadelt otseselt ei olnud rohkem midagi võtta. Küll. Mm. Säästad enda saate jaoks ühesõnaga. Mm-hmm. No, vaatab. Omad saates ma ei mängi. Selles mõttes, mul on hinges väga paljusid rentega videomängude teemadel, aga ma arvan, et siin ei ole koht ja aega ka rääkida sellest, kui vale on mentaliteet, et don't worry, mothers will fix it. Ma lähen kohe tilti, kui ma seda kuskilt loen. Ja, see on aus. See on... Selge, aga... Nii. No, nii, lõpetame mõtere. Ma tahtsin öelda ühe, et see on nagu nii kurba on see, et... sul reaals community hakkab lõpuks seda mängu ise fiksima selleks, et nad saaks seda mängida. Ja, või sul on, okei, nüüd see Pandora laegas võits avanes. Aga siin on nagu see teema, et kui sul on nagu saavad kokku nagu, noh, me räägime praegu, mina räägin praegu täiesti Bethesda kontekstis praegu sellest asjast, et Bethesda on olemas content creator nagu Oxhorn, kes on... Põhimõtteliselt teda võib täiesti ausalt võib öelda, et on debiilik. Ja siis on siukene inimene nagu Gopher Gaming või noh lihtsalt Gopher, kes on nagu väga äge, väga nagu hästi level headed
kuigi ta on vana mees ja tal on väga suured boomeri probleemid, mis puudutab noh, mis iganes uuistid asju. Mm-hmm. Ja siis nad tegid mingisuguse podcast ühe mod creatoriga nagu, kes tegi Fallout 4 üks ägeda moodi nagu Sim Settlements, mis tähendab seda, et sa ei pea settlement ehitamisega ise tegelema, vaid on tehtud mood, sa plopid paika kohad, kuhu sa tahad, et majad ehitatakse, siis ressursi baasil settlement ise ehitab settlementi ülesse, which is a brilliant idea. Mm-hmm. Ja kui me räägime üldse Bethesdast, et nende settlement building, ma ei ole näinud elu sees rohkem half-assitumat asja kui see settlement building, ma olen jälle tilti sellest, oh my god, see oli nii, see oli lihtsalt tavai, settlement building, 3 tooli, 2 lauda, players are happy with this, fuck you, ei ole, see on vähe. Kogu see building süsteem, nagu, et lihtsalt ma ei saa laua alla panna kasti sellepärast, et laud on meshina 4 nurk ja sinna ei tohi mitte mingi asi sisse klippida. Come to your fucking senses, kuidas see võimalik on? Aga, ja siis nad hakkavad rääkima sellest seal, et noh, et Kofer ütleb nagu selgelt välja selle, et see probleem on see, et see settlement building on nagu lõpuni arendamata, et seal on nagu nii palju asju, mida võiks nagu fiksida ja siis Oxor on täiesti nonchalantli ütleb, yeah, but if you go on to the Nexus, then there's mods for that. Ja ma mõtlen seda, et ma tahaks panna selle inimese vangi. Et nagu see mentaliteet, et dev teeb mängu valmis, ta ei pea sinna mitte mingisugust effortit sisse panema sellepärast, et meil on Gamebryo Engine, mis on 20 aastat vana ja inimesed teevad selle mängu ise korda. Ja nad ei saa selle eest palka, nad teevad seda oma vabast ajast ja siis tuleb mingi inimene, kelle töö on mängida teiste inimeste moodidega, mida teised inimesed on teinud ja teha see YouTubist. See on otseses mõttes rahaks. Mul ei ole content creatori vastu mitte midagi, aga et öelda selline mõte välja, aga selle jaoks on moodid olemas, get fucked, see ei ole okei. Okay. Hmm. See on nagu nii loll suhtumine ja see on nii ebaterve, et nagu mina tahan eeldada seda, et ikkagi developer teeb nagu mängu valmis, mõtleb süsteemid ilusasti läbi, sellepärast, et iga kord, kui ma olen Fallout 4 mänginud, mul on Fallout 4 praeguseks hetkeks vist 800 tundi olen seda mänginud. Ma olen selle mängu läbi teinud ühe korra, sellepärast, et see mäng on kusi. See mäng on halb. Selle mängu narratiiv on halb. Need retkonivad nii palju asju. Ma vihkan Fallout 3. Ma arvan, et see frantsiis võiks ära surra, sellepärast Bethesda on selle totaalselt hävitanud. Või andke see frantsiis In Exile'ile tagasi. Sest et In Exile põhimõtteliselt In Essence tegi esimest 2 Fallouti. Las nad võtavad tagasi. Let them save their fucking baby. Need on kõik praegu see hetke Microsofti studiod. Ma loodan, et Phil Spencer võtab Todd Howardil munad pihku, ütleb tavai. Nüüd on see hetk, et Starfield on sinu oma ja nüüd Fallout läheb nendele inimestele, kes tegelikult mängi oskavad teha nagu. Go back to your room and cry. Et nagu ühe sõnaga. Kus võib seal, vaata, hästi naljaks on see, et ma olen siuke nagu üldiselt, ja see on tõesti siuke aplausi väärt, et ma üldiselt nagu olen ise mängude puhul siuke purist, et ma ütlen ausalt, ma tõsiselt teinekord vihkan moode, aga Bethesda mängud nagu, jah, palun, tehke lihtsalt nükake neid fucking moode täis, sest Bethesda mängudel moodid teevad selle palju nauditavamaks. Mm-hmm. No absoluutselt ja see on puhtalt sellepärast, et mis on põhimõtteliselt, kui nüüd tuli see Bethesda see tasuliste moodide platform, mm-hmm. siis kuidas on võimalik, et studiode mängu, et on Skyrim, on see ka harsh koht, see on talvine koht seal ja siis seal on põhjaosa ja seal on lõunosa ja need ei tule selle peale, et sellel võiks olla survival mechanic, kus sa pead oma kehatemperatuuriga tegelema näiteks. Ja siis on siuke modern nagu Chesco, kes ütleb, aga here's a whole system. Ja siis ta teeb sinna survival, siuke mood on nagu Frostfall. Mm-hmm. Ja siis sa paned sinna otsa siukse moodi nagu I need, mis tähendab, et sa pead sööma, jooma ja magada, mis kõik muuses sa võid regullida, kui palju sa pead sööma, kui palju sa pead magama. Mm-hmm. Mina keeran tavaselt magamise maha, kes no, fuck that. Aga lihtsalt see, et ma tean, et ma pean minema High Hrothgari tippu rääkima, eks ole. Ma tean, mul peab olema seljas soojad riided ja mul peab olema nagu rations kaasas, et ma nälgas oleks, kui ma sinna ülesse lähen. Ja see annab selle mängule nii palju juurde juba. Mm-hmm. Lihtsalt see world ise nagu toetab. Naljaks, et sa selle välja tood mulle, mm-hmm. Ma tasin naljatades öelda, et aga sa oled ju nii badass tüüp, et sa oled see Dragonborn, et sul ei hakka kunagi külm. Aga samas siis, kui ma sinna
mäe otsa ronnisin, siis ma mõtlesin ka, et okei, mu tüüp on nagu mingi palja ülakehaga kirvega vend, aga tal ei hakku kunagi külm. Jep, see on põhimõtteliselt, mul ei tule selle tüüp, tal on hästi veider nimi, see, kes kirjutab seda sõnnikut, mis on Bethesda viimaste mängude see senaarium. Temal on see põhimõte, et kiss ehk keep it simple stupid, kui ta kirjutab mängudele lugusid. Ja siis ei ole mitte midagi igavamat kui mängida karakteriga, kes on the chosen one algusest peale nagu. Anna mulle see võimalus, et mehitan ennast ülesse. Noh, nagu Morrowindis või nagu Daggerfallis, mis on actually väga hea mäng, soovite mängida Unity versiooni veel eriti, et nagu las ma nagu mängin oma tegelase suureks, et las seal taga olla mingi vaev, mitte mul on see, et noh, see on nii lollakas, et ma kõnnin sisse põhimõtteliselt, mis selle Winterhold on, selle nimi, kus kohas on see Mage College on, ja ma kõnnin sinna sisse ja siis mu käest, mul on väravabel keegi ees ütleb, et noh, et ma ei tea, miks sa siia kolledžisse sisse tahad saada? Ja sa ütled talle reaalselt, ma tahan, I want my enemies to burn, okei? Okay? Ja seda ta nagu, tere tulemast. Et nagu seal ei ole isegi seda hetke, et okei, okay, et nagu, et see ülim vabadus ongi nagu see. Ja siis ma kõnin uksest sisse ja siis on nagu, kuule äge, tere tulemast, by the way, meil ei ole Archmage'i. Sina oled nüüd. Ja siis on nagu see, et nagu, issa kui igav ja mõtetu. Let me work for this. Et, no, see sai alguse Oblivionist juba. Oblivionist oli ka, et algul nagu sa mõtled, et sa oled vangis, et sa nagu, et sul noh, kindlasti see nagu tuleb see eesmärk, aga sul on lihtsalt näed, sa saad selle mingi medaljoni, you're the chosen one, nüüd mine, palun, uks on seal. Ma nägin sind unes, nagu, aha, okei, okay, old man, ja siis oleks nii chosen one, absoluutselt, jah. See on nii iga. Et noh, Kingdom Come Deliverance on näiteks see, kus kohas sa oled tüksita, kõik. Ja sa pead enda nagu selle maailme selle üles ehitama. Ja. The word is your oyster, have fun. On ju. Või siis nagu mängud, mis nagu väga mängivad mingisuguse staatusega, nagu näiteks Witcher 3, et selles mõttes nagu everybody hates you, but they need you. Ja see on nagu väga lahe dünaamika. Jah, et sa oled nagu iga, just Witcher 3-es eriti veel, sa saad nagu seda verbaalselt soppa kogu aeg endale näkku, aga siis on ikka see, et kulet, tule aita. Jah, et see on palju põnevam selle asemel siis pedestade mängu, kus kohas ma kõnin suvalise asurasse sisse, siis Town Garden. What is it? Dragons? Ja see nagu lõpp. Kõige naljakam valik oli minu jaoks Fallout 3-est Fallout 4-ale üleminek. Sa teed põhimõtteliselt mis see vahe oli peaaegu 10 aastat või ei vähem, 5-6 aastat. Et sa teed põhimõtteliselt täpselt sama looga mängu lihtsalt uuesti. Jaa, see on täpselt sama mäng ja isegi teelt seed on täpselt samad. Ja. Et sul on nagu see The Pit, okei, okay, Raiderid, ehk siis Nuka World, okei, okay, tavai. Siis on see, kus sa läksid eemale teisele saarele, mis ühes mängus oli Far Harbor ja teises oli Point Lookout. Et põhimõtteliselt ongi, no, ja see on sellepärast, et teil kirjutab seda lugu see sama inimene ja ta ei oska, tal ei ole, nagu see inimene tule, sorry, tuleks lahti lasta see inimene. Kui meil on cancel culture, siis mul on nagu see soovitus, et see on see tüüp, kes tuleks nagu canceldada, sest et ta kirjutab sama lugu otsast peale kogu aeg. Ja selles ja ta, ma ütlen ausalt, et mul oli kõige hullem, kuidas mina Fallout 4 mängisin, oli see, et ma, noh, ma olin siuke sinisinne debiilik, kes lootis, et oh, ma teen Fallout 3 läbi, ma teen New Vegase läbi, seal on kindlasti mingi lugu, mis seob neid, ja siis lihtsalt pään Fallout 4 peale hakkad mängima seda. See on sama mäng. Ma just mängisin seda, ma lõpetasin nagu enda fucking 50 tunnise mängu aga Fallout 3 ja ma saan nagu 70 euroga täpselt selle sama mängu. Mina eeldasin totaalselt, et New Vegasele viidatakse nii vähe kui võimalik, sest et Bethesda on nii solti selle peale, et 18 kuuga tegi Obsidian parema Fallout 3 kui Fallout 3 ise. Ja, sest Obsidianis on, nii... on ka endised Fallouti inimesed minu mõelest tööl.
siis olid jah , et selle mängu peal töötas see Jay Sawyer ja töötas Chris Avellon , kes mõlemad ju , Chris Avellon oli vist project lead või direktor Fallout 2-l . kes nüüd teeb siis selle Dying Light 2-e , põhimõtteliselt on seal see narrative director , mis on suht põnev . et selles mõttes , et noh , pluss igasugused retconid , absoluutselt igasugune austuse puudumine selle loori vastu , mis on juba established , et noh , kõige parem näide , see on kõikide lemmik näide , mul täpselt samamoodi . et on üks vault Fallout 4-s , kus kohas on tegelikult , kuhu said sisse ainult narkomaanid . ja seal neile anti sellist droogi nagu Jet . peale tuumasõda . ja kui sa oled mänginud Fallout 2-e , siis Fallout 2 ajal sihuke tegelane nagu Myron leiutas droogi nimega Jet . ehk siis nad retconisid Jeti olemasolu põhimõtteliselt , et Jet oli pre-war drug juba , aga tegelikult ei olnud . ja see oli , see , ma seda nägin , ma olin ja see ei ole õige , see on vale niimoodi käituda , aga ma olin isiklikult solvunud , nagu Jesus Christ , nagu zero respect , nagu . ja siis tuli see Fallout 76 , kus kohas Brotherhood of Steel on seal , kus Brotherhood of Steel ei tohiks ajaliselt absoluutselt veel olla . ja siis lihtsalt nagu ma vihkan Bethesdat sellepärast , et ma sellepärast ma ootan mõnes mõttes väga Starfieldi , sellepärast et see on uus maailm ja seal on nagu väga raske midagi perse keerata . aga Starfield 2 juba lootsalt retconib pooled asjad ära . Ärme hõiska enne õhtut . Sure , ma olen nõus , ärme hõiska  et jah , ütleme niimoodi , et hetkel veel ainsana nagu nendest vanadest mängudest on Doom suutnud enda headust nagu hoida . Selles suhtes ma ütlen ausalt , et algul , kui ma Fallout 3 mängisin , ta ei olnud absoluutselt minu lemmikmäng . ma nagu tõsiselt vihkasin seda , sellepärast et see oli mingi shooter'iks tehtud , see ei olnud nagu top-down RPG enam . See ei olnud käigupõhine , sul ei olnud mitte midagi , sul olid nagu nii fucking igavad dialoogi valikud , aga ta nagu mängu edasi nagu mängides ta nagu ikkagi kasvas ja ta hakkas mulle meeldima , et selles suhtes , et Fallout 3 ja New Vegas on siiani mul nagu üsna topis . Aga siis , kui see 4 tuli , siis nagu sorry , 4 ja 76 on nagu lihtsalt pange põlema . Asi , mida mina ootan praegu kõige rohkem , on see , et praegu porditakse või noh , tehakse uuesti Fallout New Vegast siis moodina Fallout 4 mootoris ja see on asi , mida mina ootan väga . Sest et see vist on siis sellele , ma arvan , et sellele moodile tekib eraldi modding siin veel ja siis on lõpuks ometi selles mootoris mäng , mis tõsiselt väärib nagu mängimist . Nad võiks veits värvi ainult lisada juurde , kui ainult pruun no ja selles see point ongi oranž . et kusjuures ma nägin kuskil Redditis oli selle kohta tehtud teema , kus kohas küsiti päriselt inimese käest , kes elab Mojave kõrbes . et kas tegelikult ka on seal oranž kogu aeg ja siis öeldi , et kui ilm on õige , siis jaa , no otse loomulikult tegelikult on . aga pigem oranž kui roheline , nagu oli seal . Fallout 3-s . Ja see oli mingi totaalselt roheline lihtsalt . Aga õnneks on praegusel hetkel , me elame selles ajastus , kus kohas sa võid igale mängule END peale panna ja muuta , kuidas see mäng välja näeb . see pluss . aga siiski vaatamata kõigele mulle Fallout , noh Fallout 4 ma olen palju mänginud , aga ma seda vist uuesti enam ei viitsi . No ma ütlesingi , mul on 800 tundi , sellepärast et mul tekib aega , et isu mängida teda hunniku mooditega ja siis mingeid asju proovida , mingeid uusi , mingeid relvamoode ja siis uusi ai moodi , et siis Jeesus Kristus , selle mängu ai . muide , hästi naljakas on see , et Xbox'i peale tehti Fallout 3-le 4K patch . ja uue Xbox'i peal ta näeb väga hea välja , arvestades , et on aasta 2008 mäng vist  oli 2008 vist oli või , sest 2010 oli New Vegas . 2008 jah . et see , et sa lihtsalt resolutsiooni tõstad seal ja veidi võib-olla oled muutnud ka tekstuure , et see nagu aitab sellele mängule väga palju kaasa . Ja jätkuvalt ma ei tea , on nagu mõnus sinna Fallout 3 maailmaga tagasi minna . Viimane kord , kui mina seda tegin , oli Tale of Two Wastelands mood , ehk siis ma mängisin , see on New Vegas ja Fallout 3 on pandud omavahel kokku , kuna nad töötavad ühes mootoris .
sa mängid Fallout 3 läbi , siis sa lähed sama karakteriga New Vegas mängima põhimõtteliselt . see võib päris lahe olla . Okei . Look into it , see on cool . Pole tänase päevani Fallout 3 läbi mänginud . Fallout 3 kõige suurem probleem on see , et sa ei ole selle mängu protagonist . Sa ei ole selle mängu peategelane mitte ükski moment . Ja see on selle mängu narratiivi kõige suurem probleem . Ja kui sa tahad mängida hästi efektiivset karakterit , siis kui sa lähed lockpicki tree peale skill ides , siis sa ei , väga harva on see hetk , kus kohas põhimõtteliselt kõik safe'id mängudes on , seal kõrval on peaaegu alati arvuti , millega sa saad selle lahti , et siis sa valid , kas sa teed lockpicki või sa teed , lähed science'i peale . ja see on , IMO , see on shitty game design , et nagu ma leian seda , et mõnes mõttes võiks olla gate'itud , et nagu on mingid safe'id , kuhu sa ei saagi ligi , kui sa ei oska nagu lukku muukuda . New Vegas teeb seda väga hästi . Ja kogu nende skill check'i süsteem , see on mu järgmine rent põhimõtteliselt , aga kogu skill check'i süsteem on oluliselt parem siis New Vegases , sellepärast et kui su skill on piisavalt kõrge , siis on garanteeritud , et sa saad speech check'i tehtud . Samal ajal kui Fallout 3-s on see dice roll , sul on protsent ja see on nagu , miks ma lõpetasin Disco Elysiumi mängimise , on sellepärast , et ma ei taha , et kõik oleks dice roll'i taga . Kui mul on skill piisavalt kõrge , then let me pass . Et nagu ma vihkan dice roll'i põhiseid skill'i süsteeme väga . No kolmes oli puhtalt see , et nad üritasid teha ju või nagu hoida seda Fallout 2 ja 1 seda nagu ülesehitust ehk siis täringupõhist mängimist , aga see nagu selle mängu puhul oli sihuke väga lamp , et sul on nagu skill , sa arendad selle põhja , aga see tegelikult ei loe , sest sul on ikkagi juhusele vastav nagu edu . Sest et ma pean tunnistama , mina olen see mängija , kes mängib mänge nagu ma tahan teha nagu optimaalselt asju nagu ja kui ma fail isin speech check'i , siis ma lihtsalt , mul oli enne igat speech check'i oli quick save tehtud ja siis ma lihtsalt tegin selle uuesti nii kaua , sest et New Vegases ongi , kui mu speech skill on liiga madal või mis iganes skill ja ma ei saa mingisugusest müürist üle , on ju , siis reload imine ei aita , sest et mu skill on liiga madal ikka . Aga siis Fallout 3-s oli lihtsalt , et noh , reload ja ma viskan selle täringu uuesti , kuni ma läbi saan . Põhimõtteliselt küll , jah . Aga ma küsin sult ühe viimase asja , mis ma tahaks teada , mis on sinu arvamus Fallout 4 häkkimise kohta ? Mille kohta ? Häkkimine , see , mis sa teed seal , või noh , see arvutiga , et sa saaksid neid uksi asju lahti , vaat sa pead seal seda mingit arusaamatu . Aa , seal oli see loll süsteem . See täpselt sama Fallout 3-s ja Fallout 4-s . Kolmes oli ka nii või ? Kolmes oli täpselt sama minigame , jah . Täiesti lamp minu meelest nagu. Ma oskan seda kõike teha , aga ma tõmban alati selle moodi , mis tekitab selle , et õige vastus on kohe su silme ees ja ta on ainus variant , ma vihkan selliseid minigame . Ma ei ole siiamaani aru saanud , mis loogika alusel sul see käib . kusjuures , siin on nüüd see hetk . Nii , järgmine nagu ma saan sellest aru , kuidas see käib , põhimõtteliselt kogu see häkkimise asi , aga neil on see probleem , et nad gate'isid nagu , see New Vegas on täpselt seesama issue , et selle häkkimise minigame täpselt nagu lockpicking on täpselt sama issue . ehk siis , ja dare I say , see on Fallout 4-s paremini tehtud . aga põhimõtteliselt , kui su skill on 25 , siis avaneb uus tier safe või arvuteid , mida sa saad häkkida . aga sa pead seda minigame ikkagi tegema . ja on 50 , 75 ja 100 , et seal on see very easy't sa saad algusest peale teha , 25-st on easy , 50-ni on average , 75-ni on , 75-st edasi siis on hard ja 100 on siis very hard . ja siis mul on lihtsalt see , et aga kui mu skill on 50 , miks ma ei saa automaatselt average lukku lihtsalt lahti teha ? How fucking hard is it , miks ma pean tegema selle puzzle minigame'i läbi , kus kohas ma pean vaatama , mis tähed on ühised . ja siis ma pean otsima sealt sümbolit keskelt mingisuguseid sulgusid , millega ma saan endale try-sid juurde ja ma pean sihukese asjaga tegelema . täielik aja raiskamine . miks ma pean seda tegema ? jah , sest ma ütlen ausalt , et ma vist esimest korda reaalselt selle häkkimisega tegelesin Fallout 4-s , sest ma tavaliselt olen alati lockpicking'u valinud pigem selleks eelistatud . sest sul on
noh , ma nägin lihtsalt Fallout 3-ga seda , et mul ei ole mõtet seda teha . Sest mul on lukk samamoodi seal olemas ja kui mu lockpick on piisavalt kõrgel , siis ma teen lihtsalt lockpickiga selle ukse lahti , miks ma , miks ma pean hakkama enda aega raiskama mingi minigame'i peale seal . jah , jah , absoluutselt . aga jah , see on mul nagu kogu aeg täiesti arusaamatu olnud , et kuidas see nagu täpselt käib , et ma saan aru , et okei , sa pead neid nii-öelda sarnaseid tähti seal leidma , blablabla , aga mis loogika alusel ? jah , seal on nagu see , et sa pead aru saama , mis tähed korduvad ja siis sa pead aru saama , et milline sõna , et kus on need samad tähed . aga selles mõttes see idee selles mängus , see on , selle on teinud mingi intern kuskil , see on nii loll ja ebavajalik seal , et see on nagu kõige parem uudis , mis oli Mass Effecti kohta , on see , et Mass Effect 2-s võetakse minigame'id välja . mis seal oli üldse ? Seal oli hacking minigame ja seal oli Bypassil oli minigame , mingid väiksed minigame'id , mis olid super tüütud , siis need nüüd võetakse välja , mis on lihtsalt . sest et minu arust olid need seal ka hästi ebavajalikud , et nüüd on lihtsalt , kui mingit asja on vaja häkkida , siis sa vajutad häkk ja siis ta lihtsalt teeb selle lahti , sest et milleks raisata mingi aega . mina mäletan Mass Effectist ainult seda , et sa pidid esimeses osas käima seal Meikoga planeedil sõitmas mingeid ressursse koguma , siis teises mõttes , et jaa , võta siit kaardi pealt ja vajuta nuppe ja . siis sa oled juba põhimõtteliselt tehtud sellega . jah , see muidugi teise osa see mining süsteem , see oli nii grind'i , sest et sa pidid käima ringi ja kogu aeg mainima , et see oli nagu suhteliselt lollakas , et ma loodan , et nad seda boost ivad . ma tean seda , et nad teevad Mako korda nüüd , et Mako juhib nagu paremini , kui ta juhtis esimeses , sest et see oli suht õudus . Okse , kohutav okse . jah , mis ei olnud kohutav okse , oli see saade . Küsitav . see oli verbaalne . Aitäh , Märt , et sa meile külla tulid . Väga lõbus oli . ja teiega kohtume aga järgmisel nädalal ja ikka juttu polegi , tšau . tšau .